Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун убастыбыллаах күөх экран нөҥө көрөр киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыарда ахсын ыытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан Тая Барашкова. Тина Микита Янитов үтүө сарсыарданан саргылаах саҥа сарсыардабыт саҕаламмытынан үөрүү-көтүү үктэллээх үтүө күммүт үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэр барыгытын саҥа күн биэриигэ үөрэ-көтө уруйдуой халлыы көрсөбүт. Бүгүн алтынньы онус күнэ неделябит күнэ чэппиэр ол эбэтэр чэбэр күн буолар. Күндү көрөөччүлэр бит бүгүн бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыахтара Забота Арчы хаһыакка чэпчэтиилээх сурутуу туһунан биһиги тустаах ыалдьыттарбыт эһиэхэ анаан иһитиннэриэхтэрэ. Итиэннэ Саха сирин композитордарын сойууһун төрүттэммитэ номнуо 4-5 сыла доҕотторунун бу сарсыарда студияҕа Саха сирин композитордарын эмиэ көрсүөхпүт. Үөһэ Бүлүү улууһун Дүллүкү оҕолорун ситиһиилэрэ диэн темаҕа биһиги Дүллүкү оҕолорун оскуолаларын оскуолатын оҕолорун студиябытыгар ыалдьыттатыахпыт, истиэхпит, тугу кыайан хотон кэлбиттэрин. Итиэннэ маҥнайгы көмөнү оҥоруу чемпионатын кыттыылаахтара, кыайыылаахтара студиябытыгар эмиэ кэлин ыалдьыттыахтара. Уонна бүгүҥҥү биэриибитин, икки чаастаах биэриибитин биһиги ырыанан түмүктүөхпүт. Виталий Ачиров биһиэхэ ыалдьыттыаҕа уонна айар үлэтин сүрбэ юбилейдаах сылын биһиэхэ кэпсээн-ипсээн баран бэрт сэргэх ылбаҕай ырыаны бэлэхтээн барыаҕа. Онон бу сарсыарда биһигинниин бииргэ тэҥҥэ буолун диэн ыҥырабыт. Оттон алтынньы 10 күнүгэр аан дойдутааҕы уйулҕа чэгиэнин, ол эбэтэр психическэй доруобуйа күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир, хамныыр идэлээх дьоҥҥо биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Итиэннэ эпиппит курдук бүгүн чэппиэр, чэбэр күн онон сарсыарда тахсаҥҥыт, таһырдьа бу чэбдик салгынынан тыынын, хаамын, доруобуйаҕытын оттон көрүнүн диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күн үтэһиэххэ түөнэрэ түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин туппукку тырата устун, толкуйдаабыкка тырата олун диэн алгыс тылбынан күн-дьыл туругун кытта билсиэхэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0, күнүһүн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 6 чааска 0, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарсыарда 6-га 5 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 0, Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда 6-га 7, күнүһүн 4, 1, 4 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьааҥыга 12 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 7 градус тымныы, хотугулар улуустарга 8 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ тымныйыаҕа диэн этэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус, салгын баттаһана 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн Өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 1, 4 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Сойбот солуннары биир маннайгынан бастакынан тиэрдэр республика сүрүн солуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сардан көрөҕүт студияҕа Александра Чехоградская Кэлэр сыл икки сыҥаарыгар саамай чэпчэки уот сыаната ылынарга буолуон сөп саамай намыһах тарыып манна киловатт чааһа 1 солкуобай төрдөн 6 харчыга тэҥнэһэр. ДНРга саамай намыһах тарыып 1 солкуобай төрдөн 9 харчы. Уруккаттан кыра тарыыптаах Иркутскай областка сыана 1 солкуобай хэттуон хэтте харчы. Саамай ыарахан сыаналаах уоту Чукотка олохтоохторо төлүөхтэрэ. Манна киловатт иһин саамай үрдүк төлөбүр ааҕыллыбыт 11 солкуобай 36 харчы. Атын тымныы регионнарга уот сыаната эмиэ үрдүк. Холобур Саха сиригэр 1 киловатт иһин төлөбүр 9 солкуобай 66 харчыга диэри үрдү. Камчатка киловатт тарыыба 8 солкуобай 4 харчы солкуобайынан хааччахтанар. Саха сиригэр быйыл тохсунньуттан бэс ыйыгар диэри барыта 6170 буруйу оҥоруу бэлиэтэммит. Бу көрдөрүү ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, балтараа бырыһыан кыччаабыт диэн прокуратура иһитиннэрэр. Онтон ыар буруйу оҥоруу көрдөрүүтэ хүрбэ аҕыс бырыһыан аччаабыт. Маны тэҥэ аһыы утаҕы иһэн, тыһыынчаттан тахса буруйу кэһии тахсыбыт. Бу көрдөрүү ааспыт сылтан үс сүүһүнэн аччаабыт. Билигин республика үрдүнэн быраабы кэһиини хэрэтэр үлэ тэтимнээхтик барар. Экспертэр этэллэринэн, тустаах үлэҕэ сүрүн сорук бары органнар бииргэ үлэлэһиилэрэ буолар. Москуба куоракка ыытылла турар көмүс күһүн быыстапка дьаарбаҥкэйитинэн өрөспүүбүлүкэ тыа хаһаайыстыбатын уонна аска-үөлгэ бэлиитикэтин министиэристибэтэ аграрнай комплекс сайдыытыгар туһааннаах сөбүлэҥ баттаста. Ол курдук Чувашияны кытта оборудованиенын хааччыйыыга итиэннэ татаар экспертэрин кытары тигээйини иитиини сайыннарыыга сөбүлэҥ түһэристилэр. Маны таһынан АГАТУ баазатыгар агротехнопарка арыйар баҕалаахтар. Манна агродроннаах роботизированнай фермалары арыйар былааннаахтар. Ол соглашениенан ланы биһиги түһэрсэммит аан бастакыттан отобонуука өттүнэн чэчиитинэн көрдөххө биһиги именно республика таһыгар таххан российскайга биһи Татарстаннары кытта обмен отон опыттарын үллэстээрибит биһиги бэйэбит кинилэргэ бараммыт именно кинилэр биһиэхэ Саха сиригэр дуоли биһи Татарстаҥҥа ду бараммыт көрүүлэрин кинилэр хайдах бу хайдах дьарыктанан олороллорун Самай биллэр мүөттэр була дети Башкирия, Татарстан мүөттэрэ. Саха сирин 630 оскуолатыгар оҕолору үөрэх быыһыгар аһаталлар. Ол иһигэр алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ уонна байыастар кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэр үөрэнээччилэрэ астарын төлөөбөттөр. Саха гимназияҕа 800-тан тахса үөрэнээччи остолобуойга сылаас аһы ыһыыр повардар уларыта сылдьан буһараллар. Ол бүлүүдэлэри эрдэ былаанныыллар уонна гимназия салалтата бигэргэтэр. Бу уопсай ирдэбил буолар, ону Роспотребнадзор үлэһиттэрэ бирибиргэлииллэр. Кинилэр ас хаачыстыбатын билээри анализтары ылаллар, бородууктаны хайдах ууралларын көрөллөр. Ааспыт үөрэх дьылыгар 460 оскуола остолобуойугар сылдьыбыттара. Быйыл 49 кыһаны көрөн бэрэбиэркэлээтилэр. Биһиги бу Роспотребнадзор үлэһиттэрэ сылга хайаан да биирдэ оскуолалары бэрэбиэркэлиибит. Бу балаҕан ыйыгар уопсайа 49 школа проверкаланна. Ас менюнан астаныахтаах, пищевой үлэһиттэрэ бары, бары медосмотр ааһыахтаахтар, санминимумнарын ааһыахтаахтар, пищевой продукциялар булгуччу соответствующий документтардаах буолуохтаахтар. Боксер Василий Егоров ЕБА чемпионерин түүнэ турнирга кыттыаҕа. Күрэхтэһии Уфаҕа алтынньы уһэтти күнүгэр ыытыллыаҕа. Билигин спортсмен Сочига турнирга бэлэмнэнэр. Василий Егоров дорсааччытынан Намбияттан төрүттээх Эммануэль Йозеф киирсиэҕэ. Кини рингэҕэ аан бастакытын 2014 сыллаахха тахсыбыта. Бу спортсмен сүүрбэ ыытыллыбыт киирсиилэртэн 15 төгүл кыайыылааҕынан тахсыбыта биллэр. Бокс киэһэтин алтынньы уһэтти күнүгэр Матч ТВ ханаалга быһа эпииргэ көрдөрүөхтэрэ. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайана? Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Кини көрөөччүлэрбит өссө да гүл үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөҕүн, үүммүт үтүө күҥҥэ махталлаах, тапталлаах буолуоҕун. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ хайдах буолуоҕай? Бүгүҥҥү күҥҥүтүн хайдах торумнуургутугар, былаанныыргытыгар биһиги сулустарбыт тугу билгилииллэрэ көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр үпкүн хаҥатарга табыгастаах күн, бааҥҥа үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьонтон сүбэтэ ыл. Кумааҕы үлэтин атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күнү дуоһуйа сынньанарга, доҕоттордуун көрсүһэргэ аныаххын сөп. Туругун үчүгэй, онон үгүһү ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥор күүс-көмө буол. Игирэлэр бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ. Таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр бу күн улаханы былааннаама, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо, киирэр этиилэртэн аккаастаныма, бэйэҕэр таҥас-сап, киэргэл атылаһан сүргэҕин көтөх. Хахай бэлиэлээхтэргэ тулуурдаах буол диэн сулустар этэллэр, дьону үүнүөхтээх түгэни ыксатыма, барыта бэйэтин кэмигэр буолуо. Үлэҕэр балаһыанньаҕын бөҕөргөт, быһаарыныы ылынаргар бэйэҥ уопуккар эрэ эрэн. Кыыс бэлиэлээхтэр улахан атыы оҥоруоххун сөп, барыыстаах кэпсэтии күүтэр. Чугас киһигин кытта сыһыаҥҥыт тупсуо уонна бөҕөргүө. Бэйэ-бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ уонна эрэниҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күннээҕи кыһалҕалары быһаарыыга сылдьыҥ, олус элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, сорох үлэни атын дьоҥҥо үллэр. Хас биирдии түгэнтэн дуоһуй диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр күүһүн-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ. Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, Таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйарынан киэһэни бииргэ атаарыҥ. Охчут бэлиэлээхтэр үлэҕэр ситиһии күүтэр, эн санааҕын кытта салалтаҥ сөпсөһүү, эйигин өйүөхтэрэ. Көһүппэтэх өтүүттэн харчы кэлиэн сөп, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ санааларын иһит, улахан атыттан бу күн туттун диэн сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн. Дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьытта тэбэтэр аймахтаргар сырыт. Бу дьоҥҥун кытта сыһыаны бөҕөргөтүө, кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Балыктар болҕомтоҕун чугас киһигэр уур, төһө кыалларынан кинилиин элбэх бириэмэни атаара сатаа. Үлэ өттүгэр тохтобул баар буолуо, саҥаны саҕалыырта быгаһа суох диэн сулустар этэллэр. Тэттик салоннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Омскайдааҕы аграрнай университет Лалуфа диэн бырайыак толкуйдаабыт. Дьабытох бырайыак эбитий. Бу синтетика губка оннугар солбуһук сууйар губканы толкуйдаабыттар. Синтетика губкабытын көрдөрүөххэ экраҥҥа баһаалыста. Бу синтетика губка буолбатах күнү көрөөччүлэр. Бу толкуйдаммыт бу кэллэ синтетика губкабыт, онтон толкуйдаммытын көрдөрүөххэ, толкуйдаммыта Лалуфа диэн бырайыак. Кухня уонна ваннаҕа туттуллар айылҕаҕа хорумньу таһаарбат губканы айарга туһуланар эбит. Люфа диэн үүнээйи Омскай чинчийээччилэрэ бэлиэтииллэринэн айылҕаҕа түргэнник симэлийэр, куһаҕан бактериялар үөскэппэт, итиэннэ үс ыйга тиийэ туттуллуон сөп эбит. Синтетика холобура айылҕаҕа уонча сыл устата сытар дии, онтон бу инновационнай губка оттон тутатына симэлийэр эбит. Наһаа үчүгэйдиим китэ. Маны губканы туттуон этэ дуу? Туттан оллаан туттуон. Наһаа үчүгэй. Онон хайдаҕай айылҕабыт бэйэтэ губканы айбыт. Дии? Сөп. Үчүгэй губка эбит. Онтон дьэ бэрт сэргэх сонуннартан эмиэ кырдык кыбытарылыаххайын ол курдук видеону көрүөххэйин эрэ кити кырачаан хомяк туһунан видео баарыта кырачаан хомяк социальнай сетим сулуһа буолбут диэн этэллэр. Бурятияҕа видео ааптара хомягы устубут соһуйбут хомяк Шаолинь кунг-футун маастарын тэҥэ диэбит диэн суруйаллар. Бэйэтин көмүскэнэн дьэ бэрт бэрт халбархай хамнаныылары көрдөрөн дьону эргэни уоннаттан ол сэнэн Бурятия да буоллун бу биһиги сахабыт син охтоохторуна күллэрбит диэн этиэххэ. Джеки Чан сынньанна диэбит курдукта. Тын Антон күндүгэр эшлэппит ити эти курдук биһиги тэттик сонунарбытын час аайы үллэстиэхпит. Кэлэ чааска эмиэ биһиги тэттик сонуннаах буолуохпут. Хайатар даҕаны көрөөрүҥ. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ Забота Арчы хаһыакка чэпчэтиилээх сурутуу туһунан тустаах ыалдьыттарбыт кэлэннэр хайдах суруттарыахха сөбүн, хайдах бу хаһыытааҕыахпытын сөбүн туһунан биһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Бэрт сотору кэминэн арахсыман бииргэ буолуҥ. Уонна Онтон билигин угуйукка барабыт, биһигини бииргэ буолун. Биһиги биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар, кэрэхсэнэр материалларыгар киирэбит. Ол курдук Казахстантан төрүттээх истибит эрэ киһи сүрэҕин нөҥүө ааһар нарын куоластаах Нурмухамед Жакып диэн оҕо ийэ туһунан ырыатын бары да сөҕө, хайгыы истибит, көрбүт буолуохтааххыт. Салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүн. Казахстантан төрүттээх истибит эрэ киһи сүрэҕин нөҥүө ааһар нарын куоластаах Нурмухамед Жакып диэн оҕо ийэ туһунан ырыатын бары да сөҕө, хайгыы истибит, көрбүт буолуохтааххыт. Онтон бу соторутааҕыта Нурмухамед Жакып сахалыы «Күндү ийэм» диэн ырыаны кэрэ куолаһынан толорбута социальнай ситим нөҥүө киэҥник тарҕаммытын саха тыллаах эрэ бары астына истибит буолуохтаах. Сырдык солунан таптыр оҕом Степан Кустуктанов тылларыгар биллэр мелодист Даниил Санников матыыбыгар «Күндү ийэм» диэн ситэн-хотон тахсыбыт ийэ сырдык мөссүөнүн толору арыйар истиҥ айымньыны аан бастаан саха эстрадатын көмүс куолаһа Раиса Захарова толорбута. Бары ол ырыаны оттон истэн, ити ырыаны үөрэттэн, ийэлэрбитигэр анаан ыллыыр да этибит. Уонна оттон Арадиоҕа үлэлиир кэммэр куруук ити ырыаны хакастаннар ийэлэригэр анаан билэхтииллэр этэ. Наһаа истиҥ, үчүгэй дьиҥнээх били хахылы куттаах ырыа. Хэптэ били аны оҕом кэлэн кэлиэ диэн ийэм алаайылаан эрдэҕинин сөбатылардаах. Бу хотуртааҕыта казах ырыаһыта Нурмахаммет Жаким диэн эдэркээн уол эмиэ наһаа үчүгэй ыллаабыт. Хайда эрэ омук ыллыыр диэбэккин онно дьиҥнээх сахалыы баатык ыллаабыт уонна олох ырыа ис хоһоонун дириҥник биэрбит диэн наһаа сөбүлээтим уонна миэхэ холобур социальнай ситимҥэ ыыппыппар дьон барыта ити уол ыллаабытын миэхэ ыыт эрэ ыыт эрэ диэн ол видеоны бары көрдөөтүлэр ахан холобур. Онон ол аты чахчы толору сүрдээҕин табыллыбыт уонна биллэн турар күндү ийэм барахсан диэн ырыа ити биһиги сахабыт ырыатын оттон көмүс фондатын ырыата буоллаҕа. Онон бу ырыаны биһиги биллэн турар күн күбэй ийэлэрбитигэр аныыбыт. Онтон билигин күндү ийэм ырыа саҥалыы тыыннанан киэҥ эйгэҕэ таҕыста. Бу айымньы бырааттыы норуот талааннаах, кэскиллээх ырыаһыта Нурмухамед Жакып толоруутугар үйэтитиллибитигэр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Арассыыйа мелодистарын сойууһун чилиэнэ Антон Иванов, ону тэҥэ эстрада эдэр ырыаһыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Айса быһаччы ситимнээхтэр. Улахан мэһэйдэри көрсүбэтэҕим тоҕо диэтэр үксүн көннөрөҕүн, оҥоро сатыыгын, онтон манна холобура үлэтэ аҕыйах буолан тахсыбыта, улаханнык киһи көннөрбөт. Сүбүдэтэбин наһаа күүстээх эдэр талааннаах ырыаһыт. Оттон эдэр киһиэхэ билигин оттон оҕо сылдьан ыллаабыта, маама диэн ырыаттан биллибитэ. Онно даҕаны сэргиир этим, онтон бу кэлин сахалыы ыллаабыта өссө үчүгэй убаастабыл. Онно хайдары киэн туттуу баар, бу биһи сахалар ырыабытын наһаа үчүгэйдик аан дойдуга ааттатар гына ыллаата диэн. Холобура, саха концерт именно ити ырыаны талан кини халлаппыта эмиэ биһирэбил, хайҕабыллаах дьыала. Потому что аныгы ырыалар атыттар, онтон урукку классика ырыалар һин биир биһиттэн өрөхпүтүттэн хөппөттөр, онон ньыкыллана сылдьыахтаахтар. Мин толоруубунан музыкатын оҥорон ыллаан ыыппыппыт ырыаһыкка. Ол онон үөрэтэн бу кэлэн биһиэхэ сахалыы тылынан бу кэрэ киэһэ кэлэн толоруохтаах. Мин толоруум уонна бу казах толоруута атын атыттар. Олох атын атыттар бу киһиэхэ тириэрдиитэ даҕаны атын, оннуттан эр киһи толоруута уонна бу кэрэ аҥар толоруута диэн атын атын буллаа дии бир. Бу күндү ийэм диэн ырыаны мин бэйэм репертуарбар киллэрэн ыллаабытым уонча сыл буолла. Аркадий Алексеев бөлөҕүгэр сылдьыахпыттан быһа толоробун. Саха норуотун сүрэҕин ортотунан киирэр ырыаны саҥалыы тыыннаан толорбут Нурмухамед Жакып диэн кимий? Нурмухамед Жакып 2006 сыллаахха Казахстан Республикатын Актау куоратыгар ыал бастакы оҕотунан күн сирин көрбүтэ. Уол ураты хатыламмат куоластааҕа кыра эрдэҕиттэн тута биллибитэ. Как люблю твои, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Так тоскую я в разлуке, Бог хранит тебя. Төрөппүттэрэ 2014 сыллаахха бэйэтин төрөөбүт тылынан ыллаабытын куйаар ситимигэр таһаарбыттарын кэннэ уол аата киэҥник биллэн барбыта. Онтон ыла араас таһымнаах биэриилэргэ, бырайыактарга кыттар. Күн бүгүн кини кыттыылаах кэнсиэрдэр атын таһымнаахтара, ураты тыыннаахтара биллэр. Биһиги ырыаларбытын биһиги тылбытынан ыллаан бу саха дьонугар анаан ыллара холобура үчүгэй бай. Киһи истэргэ үчүгэй. Бу аныгылыы вибратата да буоллун, мелизматиката да буоллун, хайдах эрэ бэйэтэ биллэн турар ити арый пентатоника төтүгэр үчүгэй баҕаннык барыылардаах. Ити мелизматикатын төтүгэр хөп. Онто буолан интэриэһинэй баа истэргэ. Биһиэхэ сонун. Хөп. Кинилэргэ буола хааннарыгар баар булла. Хөп. Манна эмиэ буһа ыалдьар. Ити биһиэхэ холобура хаҕа ырыһыттарыгар дэгэрэҥ эмиэ бука барыларыгар хааннарыгар иһирдьэ олоро сылдьар буоллаана кинилэргэ эмиэ олоро сылдьар. Ону ити саха ырыаҕа интиэтин бэйэтэ бэйэтин краскатын киллэрэн биэрбитэ хайдар бэт сонуннук интэриэһинэйдик үчүгэй баатык иһиллэр. Манна даҕатан эттэххэ, бу дьыл алтынньы хүрбэ күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр сылын аайы ыытыллар Сахабыт сирин ааттаах-суоллаах ырыаһыттара кыттыылаах Ийэ мичээрэ бырааһынньыктааҕы кэнсиэр ыытыллара былааннанар. Бу эрэ киэһэ ийэ уобараһын арыйар нарын ырыалары норуот кутун туппут кэрэ куолаһынан толорон киэҥ биһирэбили ылбыт Казахстан чаҕылхай сулуһа Нурмухаммед Жакып анаан-минээн ыалдьыттыы кэлиэҕэ. Дорогие женщины Якутии, поздравляю вас с Днем Матери Якутии, желаю вам здоровья, благополучия и огромной любви близких и родных. Приглашаю вас на праздничные концерты со звездами якутской эстрады, которые состоятся 20 октября в Доме дружбы народов и в Театре оперы и балета Республики Саха. Дорогие наши мамы, мы вас очень сильно любим и сделаем все, чтобы вы были счастливы. Бэрт сэргэх концерт тыллара турар эбит. Бука барыгытын концертка тон сылдьыҥ диэмин. Этэбин Уус Алдан улууһун тыл уустара утуйан үөскээбит Өнөр нэһилиэгиттэн төрүттээх Гаврил Черноградскай Холоннум мин тылбын сааһылаан диэн хоһооннорун хомуурунньугун бар дьонугар сүрэхтээтэ. Билей тэрээһинтэн биир идэлээҕим Аял Молокотин сырдатар, көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Гаврил Черноградскай төлөнү үгүс дьон дэгиттэр оһохчут, чуолаан көмүлүөк маастарын быһыытынан билэллэр. Ону кэккэ Гаврил хаар оҥоһугу даҕаны бэркэ чочуйан таһаарар тарбаҕар талааннаах киһи. Итиэннэ баардаах киһи баара баппат дииллэринии хомоҕойдук хоһоон хоһуйар. Төлөн WhatsApp үөдүйүөҕүттэн тарҕаппыт аҕуһан бастыҥ хоһооннорун сүүмэрдээн «Холондум мин тылбын сааһылаан» диэн бастакы хомуурунньугун сүрэхтээтэ. Оһохчуттаабыт уонна хаар оҥоһуктардаах хаартыскаларбын эбии киллэрэн биэрдибит. Уонна бэйэм тус дьарыгым туһунан уонна биографиям сурулла сылдьар. Уонна онтон бэйэм туруһан-туран дьарыктанан үлэлээбит харчыбынан үбүлээммин бэйэм таһааттардым. 200 экземплярынан. Уонна оттон дьон интэриэһин тардыа диэммин бэйэм эрэл санаалаахпын. Уонна оттон чисто истиин-тастыын глянцевай гына оҥотторон таһааттардым. Гаврил кинигэтэ Сайдам кыһаҕа эрэдээксийэни ааһан, Апсет тэрилтэҕэ таҥыллан таҕыста. Кинигэ истиин-тастыын тупсаҕай, бэлиэ тэрээһин киинэммит библиотекаҕа ыытылынна, библиотекардар Төлөн айар үлэтин ырыттылар. Гавриллын биһиги бу библиотекабыт иһинэн Уһуктуу диэн литературнай айар куттаахтар түмсүүлэрэ баар. Ол түмсүүгэ 2019 сылтан ыла онно киириэхпиттэн билсэбит. Кини хоһоонноруттан олох араас өттүттэн барытыттан кини олоҕун хайдах көрөрүнэн көрөрүнэн оҕо сааһыттан үксэ олох тематыгар чэ чэпчэки баайы көнөтө куруллубуккынан баран чэпчэки тыллааххынан баран наһаа үчүгэйдик тыллары кырыылаан сааһылаан мин Гаврилы уопсайынан тылы наһаа үчүгдүк үөрэтэр билэр уонна чинчийэр киһи быһыытынан өйдөөтүм. Ону кэккэ тэрээһиҥҥэ мустубут Гаврил Черноградскай аймах-билэ дьонугар библиотекарь кыргыттар ааптар хоһооннорун уустаан-урааннаан аахтылар. Айаан Молокудин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Үчүгэй. Оттон күнне, бу күннэргэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр эбии үрэхтээһинин күнүн көрсө оҕолорго сүрэхпин аныыбын диэн арт-объект үөрүүлээх арыллыыта тэрээһинэ буолла. Учуутал уонна оҕолор моһуоннарын оҥоһугун киин үлэһиттэрэ бэйэлэрэ оҥордулар. Сиһилии Роман Дмитриев сырдатар. Людмила Егоровна Лукина атын сүгэр эбии үөрэхтээһин киинин кэлэктиибэ сайыҥҥы сынньалаҥ бириэмэтигэр учуутал оҕолордуун турар арт-эбийиэгин оҥорууну ылсыбыта. Күн бүгүн оҥоһуктар силиктэрин ситэннэр аалай лиэнтэ быһыллан киин иннигэр бар дьону көрсөрдүү олох сирдэрин булан турдулар. Бырайыак сүрүн идеятын ааптарынан эбии үөрэхтээһин киинин методиһа Алена Антонова буолла. Бу саас биһиги буоллаҕына коллегаларбытын кытары Үрдэл паркаҕа бара сылдьыбыппыт. Ол онно араас үчүгэй оҥоһуулаах оҥоһуктар бааллар этэ. Ол оҥоһуктары көрөммүт биһиги биһиги эмиэ судуобутун маннык оҥоһугу оҥоруохпутун сөп эбит диэн идея киирбитэ. Ону директорбитигэр Ирина Куприяновна Анньа диэн эппиппитигэр Ирина Куприяновна сразу иилэ хабан ылбыта. Уонна биһиэхэ оннук кыаллыан сөп оҥоруҥ, мин эһиэхэ материалгытын ылан биэриэм диэбитэ. Арт-объектарбыт буоллаҕына педагог оҕолору кытары. Педагогпут буоллаҕына оҕолору биһи кииммитигэр ыҥыран бастакы билиһиннэриитэ буолар. Сайын уоппускабыт кэмигэр оҥорбуппут үс нэдиэлэ курдук. Онно оттон онно өссө үлэтэ хаалбыта. Ону була күһүн үлэбитигэр киирэн баран эмиэ салгыы оҥорбуппут. Эмиэ биир нэдиэлэ курдугунан эмиэ оҥорон бүтэрдибит. Ону уопсайа түөрт нэдиэлэ буолла. Оҥоһуктары тимир каркаска пеноплекс диэн материалтан таҥан оҥордулар. Үлэни эбии үөрэхтээһин киинин эр дьон учууталлара Руслан Михайлов уонна Прокопий Константинов толордулар. Оттон маҥнай биһи каркаһын толкуйдааппыт профильнай турбааттан уонна металлическай пруд буолар. Онтон основатын тугун оҥорорбутугар пеноплекс диэни туттубуппут. Уонна бүтэһигэр туох шпаклевканы туттубуппут. Уонна атын кырааскалаатахпыт. Киин педагогтара толкуйдаабыт толкуйдара туолан, ылсыбыт дьыалалара ыпсан, туппут оҥоһуктара тупсан, сүргэлэрэ көтөҕүллэн сылдьар. Салгыы маннык курдук оҥоһуктары сакаас быһыытынан оҥорорго инникитин былаанныыллар. Оччотугар нэһилиэк уопсай көстүүтэ тупсарыгар өссө биир улахан хардыы буолуоҕар саарбахтаммат. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх. Кини көрөөччүлэрбит бу үтүө сарсыарда эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох сонун баарын биһиэхэҕэ суруйан ыытыаххытын сөп. Эпиирбит нөмер уларыйбат 894 279 22 62. Көрөөччүлэрбит биһигини бииргэ буолуҥ. Үтүө ассарданан, ассардааҥҥа хонуннары салгыыбын. Арассыыйа премьер-министрэ Михаил Мишустин ЫП дойду киэҥ хабааннаах сайдыытын стратегическай сессиятыгар Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Арассыыйа киэҥ хабааннаах сайдыытын саҥа стратегиятыгар регионнар бэйэлэрин этиилэрин уонна көрүүлэрин киллэрдилэр. Премьер-министр бары регионнарга хотугу ыраах сытар нэһилиэктэри киллэрэн туран, олох хаачыстыбата үчүгэй буолуохтааҕын, тустаах региону туох уратылааҕынан учуоттаан, тиһиктээх көрүү наадатын, туох баар киирбит этиилэр киэҥ хабааннаах сайдыы стратегиятыгар учуоттаныахтарын, сыл бүтүөр диэри бигэргэниэхтэрин эттэ. Способствовать выполнению этой Суол сулууспатын үлэһиттэрэ болуоссаттар, искибиэрдэр, суоллар ыраастааһыннарын үлэтин тохтоло суох ыыталлар. Күн ахсын ыраастааһыҥҥа биэһинчэ киһи оччо техника тахсар. Үлэһиттэр үлэлэрин күнэ сарсыарда эрдэттэн саҕаланар уонна киэһэ хойут түмүктэнэр. Улахан үлэ хаар түстэҕинэ саҕаланар. Манна сатыы сылдьар дьон хаамар сирин, суол кытыыларын, автобус тохтобулларын, киирэр-тахсар суоллары хаартан ыраастыыллар. Маны таһынан сир тоҥуор диэри ууну хачайдыыр үлэ тохтоло суох ыытыллыа. Быйыл республикаҕа түөрт уһуйааны үлэҕэ киллэрэр былаанныыллар. Барыта 315 миэстэ аһыллыаҕа, итинтэн 76 миэстэтэ үһүгэр диэри саастаах оҕолорго. 2025 сылга республика сиригэр-уотугар өссө үс уһуйааны киллэрээри былаанныыллар. 2019 сылтан республика «Содействие занятости» федеральнай проекка кыттар. Проегы олоххо киллэрии иитинэн 2020, 2023 сылларга оскуолаҕа киирэннээҕи үөрэх эйгэтигэр үлэлиир чааһынай предпринимателлэргэ федеральнай субсидияны биэриннэн балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах оҕолорго 2141 эбии миэстэ баар буолбут. 2024 сыл түмүктэниэр диэри кырачааннарга 270 миэстэни тэрийэри былаанныыллар. Щепкин аатынан Москватааҕы театральнай училище 1974 сыллааҕы саха студията быйыл биэһэн сыллара. Бу бэлиэ даатаҕа анаммыт тэрээһиннэр Саха театрыгар сыл устата бараллар. Онтон алтынньы 11 күнүгэр дойду үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Анатолий Николаев 75 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх күнүгэр тыйаатыр сыанатыгар үс сыл буолан баран эргиллиэм хайаан да испиктээк тахсыа. Баһылай Харысхал пьесатынан Андрей Борисов туруоруутугар саха интеллигенциятын чулуу бэрэстэбиитэлэ меценат бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Васильевич Никифоров манньыаттаах дьиэ кэргэнин уустук дьылҕата көстөр. Эппинэн-хааммынан, өйбүнэн-санаабынан, дууһабынан чугаһаппыт уобараһым диэн биллэн турар манньыаттаабыт Гаврил Васильевич. Гаврил Васильевич бу киһи мааныта, киһи өйдөөҕө, киһи кэрэтэ, бэйэтин аҕатын дойдута хайдарын туһугар, дьонун олоҕо тупсарын туһугар олорбут, үлэлээбит. Уонча сыл буоллаҕа дии тохтообутум. Оны бу Петя киирбитэ, Макаров Петя диэн. Бастаҥы кини кини оонньууга иккиһигэр мин киириэҕим. Дьокуускай, Жатай, Мирнэй уонна Алдан спортсменнара үс күн устата Чолбон бассейҥа харбааһыҥҥа күрэхтэһиэхтэрэ. Тустаах тэрээһин харбааһыҥҥа биллэр тренер Юрий Усов сырдык кэриэһигэр ананар. Күрэхтэһии алта көрүҥүнэн барар, онно кыттааччылар бириистээх миэстэттэн ураты спортивнай разрядтары ылыахтарын сөп. Бастыҥы быһаарса саҥа саҕалааччы уонна уопуттаах спортсменнар муһуннулар. Уопсайа 275 участник кэлэн күрэхтэр. Бу маннаттан бу күрэхтэһии именно сыллата тупсан иһэр, участнига элбээн иһэр, конкуренцията күүһүрэн иһэр. Онто бу этэр Сахабыт сиригэр плавание көрүн олох күүскэ хайдан иһэр. Биһиэхэ оттон сылдьыан баҕалаахтар, плаваниеҕа дьарыктаныан баҕалаахтар оҕолор особенно олус элбэхтэр. Биһиэхэ олор сентябрьга хас сыллатын ахсын отбор оҥоробут оздоровительная спортивная группаҕа. Ол оннотон төрөппүттэр оҕолорун манна биһиэхэ биэрээрилэр баҕалаахтар олус элбэхтэр. Сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиилээх буоллун. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Биһиги устуудьуйабытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх көммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыттарбытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук, Забота Арчы хаһыакка чэпчэтиилээх сурутуу туһунан Саха Республикатын бэчээтин туйгуна Еремей Прядин аатынан бириэмийэ лауреата, Забота Арчы хаһыат сүрүн редактора Виктор Эверстов уонна Дьулурҕан хаһыат редактора Петр Павлов ыалдьыттылары үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Виктор Викторович, бу Забота Арчы хаһыакка быйылгыттан айымньылаахтык үлэлээн саҕалаатын дии. Бэйэн тускунан кылгастык итиэннэ хаһыат хаһааҥҥыттан баарый? Оттон хаһыат туһунан этэр буоллахха, биһи хаһыаппыт бу уларыйа тутуу кэмигэр 1993 сылтан тахсар социальнай хайысхалаах хаһыат. Уонна оттон бэйэм бу хаһыакка үлэлиэм иннинэ Кэбээйи улууһугар 9 сыл главнай редакторынан үлэлээбитим. Манна үлэлии кэлбитим кэнниттэн Саха бэчээт иһинэн үлэлии тахсар хаһыат. Саха бэчээт генеральнай дириэктэрэ Нюргуяна Михайловна Стручкова сыал-сорук туруорбута. Бу дьиэ кэргэн барыта сөбүлээн ааҕар хаһыата буолуохтаах диэн. Оттон оннук үлэлии-хамныы сылдьабыт. Маҥнайгы полугодияҕа тон сурутуубут этэҥҥэ ааспыта. Ол курдук этэр буоллахха, билигин бу горбечать нөҥүө эгин атыыбыт үчүгэйдик барар уонна оттон хаһыакка сурутуу бу ааспыт полугодияҕа үчүгэйдик түмүктэммитэ. Ол иһин оттон этиэм этэ, быйыл даҕаны бу да полугодияҕа кэлэр сылга сурутуу олох үчүгэйдик барыа диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй диэттэн хаһыат наһаа элбэх киэҥ балаһалардаах дии. Төһө балаһа баарый, ону та киэҥ араҥаҕа туһуланар диэтибит. Оттон биһи хаһыаппыт сахалыы уонна нууччалыы таххар икки тылынан уонна хүрбэт үөт балаһалаахпыт, хаһыаппыт иһигэр сыһыарыылардаахпыт, ол курдук ветераннарга анаан уонна түгэнинэн туһанан этиэм этэ, кэлэр сылга Кыайыы аҕыс сыла, онно бэйэҕит эһэлэргит, аймахтаргыт туһунан материаллардаах буоллахытына бэйэҕит суруйан, биһиэхэ общественный корреспондент курдук киирэҥҥит материалларгытын ыыттаххытына биһиэттэн үөрэ-көтө таһаарыахпыт. Ону кытта биһиэхэ госуслуги диэн бар, манна быһаарыылар таххаллар, боппуруоска эппиэттэр уонна сүбэлэр-амалар тахаллар бу госуслуга туоҕулар иигин таххыбыта. Онно постоянно биһиэхэ эрийэллэр дьоннор. Эрийэннэр бу нүөмэр хаһыаты хантан булабыт диэн, эбэтэр бэйэлэрэ хаһыаты ирдэһэн кэлэллэр. Уонна оттон Дьулурҕан сыһыарыы бар. Дьэ, Дьулурҕан сыһыарыы киириэххэ Петр Семенович. Дьэ, бу саха тыллаах соҕотох спорт сонуннардаах хаһыат буолар буолаа дьэ. Бүтүнэн кэпсэтиэххэ. Ити Виктор Викторович эппитин курдук, бу Забота Арчы хаһыат иһинэн биир сыһыарыынан успуорка аналлаах Дьулурхан сыһыарыы буолар. Бу сыһыарыы дьиҥинэн 2000 сылтан тахсар. Онон бу сүүрбэччэ сыл устатыгар саха ааҕааччыларыгар син билиннэ диэн этиэххэ сөп уонна бэйэтэ туспа ааптардардаах, суруйар дьоннордоох. Холобура, манна ити эппитин курдук сахалыы бэйэбит төрөөбүт тылбытынан биһиги бэйэбит республикабыт, Россиябыт уонна аан дойду спордун туһунан сырдата сатыыбыт. Оттон биллэрин курдук сүрүннээн биһиэхэ манна тустуу, хапсаҕай, ити саха көрүҥнэрэ тахсаллар. Уонна оттон сыл аайы былааннаахпыт үлэлииргэ. Холобура, быйылгы сыл Олимпийскай сыл кэлэн ааста. Уонна аны Азия оҕолоро оонньуу, ахсыс оонньуулар үчүгэй баатык биһиэхэ ыытыллыннар. Итинник ити улахан темаларга эрдэттэн рубрика аһаммыт үлэлэтэбит. Онтон эһиилги дьаһылга сүрүн күрэхтэһиибит сырдатар былааммыт биһиэнэ буоллаҕына Манчаарыга ыт Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньуулара буолуохтара. Аны туран буоллаҕына бу Дьулурхаан хаһыакка мин соҕотохпун, редактор быһыытынан сүрүннээччибин. Миэхэ буоллаҕына активтаахпын. Актив диэн ити журналистар уонна миэстэтигэр олорон сырдатар, сонуннары ыытар, суруйуулары биһиэхэ суруйан ыытар элбэх журналистар да бааллар, биллэр ааптардар да бааллар. Онон Дьулурхан тахса турар уонна Саха сирин спордун сырдатар диэн мин бэйэм оннук саныыбын. Ол эбэтэр атын улуустааҕы корреспонденттэр үлэлииллэр дуо? Корреспонденттэр Чурапчыттан, Уус Алдантан, Тааттаттан, ити сахалыы улуустартан барытынан Амматтан корреспонденттэр бааллар. Бары общественный корреспонденттэр курдук. Дьулукхан олох постоянный суруйар дьоннордоохпут. Дьоннор бэйэлэрэ суруйаллар олох маннык урукку курдук эн маны суруйаҕын, ону суруйаҕын игин диэн улаханнык биһиги кинилэргэ эппэппит, бэйэлэрин санааларынан материал ыыталлар. Олоро буллаҕына билигин бу Таататааҕы Манчаары оонньууларыгар биһиги Таатта хаһыат редакциятын уонна корреспонденнарын кытта ыкса сибээстээхтик үлэбитин саҕалаабыппыт. Вера Канаева диэн общественный корреспондент биһиэхэ сүрдээҕин эмиэ көмөлөһөр. Онон бу биир киһи хаһыата буолбатах. Манна бүтүн республика спорду сырдатар дьоно манна кыттыһаллара. Манна туохтууллара хаһыаты суолталыыр, этэргэ дылы хайысхатын улаатыннарар, географиятын кэҥэтэр. Ото сурутууга киирэр буоллахха, дьэ дьоммутугар көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэриэх. Хайдах, ханна тиийэн хуруталларый? Хуруттаралларый? Ханнык сайт нөҥүө дуу? Оттон сурутуу туһунан кылгастык этэр буоллахха, биһи хаһыаппыт бу социальнай хайысхалаах буолан саамай оттон чэпчэки сыаналаах хаһыат диэхпитин сөп. Только биһи журналистарбыт сүрдээх күүстээх журналистар үлэлииллэр. Үс мөөх 94 соккуой. Билин маҕаһыҥҥа киирэн үс мөөх эбитти. Тугу да киһи бата булулахана. Онтон биһи быйыл күүскэ сыллааҕы хурутууга үлэлиэхтээхпит. Олох били сыл аҥаара буола-буола дьоҥҥо тиийэн сурутуҥ диир устук, ол иһин биһи сыллааҕы хурутуу. Сыллааҕы хурутуубут холуура эттэмэһээх 89 соккуой, 10 кэпиэйкэ. Ону киһи биирдэ хурутан бараҥҥыт уже сылы быһа бу сыанаҕа сыана уларыйа турар. Сыана үрдүү турар, хамсыы турар. Ол иһин иһи биир сыанаҕа хурутуҥ уонна сылы быһа хаһыаты тутуоххутун сөп. Онон итинник Почта России сурутаҕыт, биһи бэйэбит агеннардаахпыт, ол нөҥүө сурутаҕыт. Онон биһи хаһыаппытыгар сурутуҥ, хаһыаппыт мэлдьи оттон эһиэхэ бириэмэтигэр тиийиэҕэ диэн эрэннэрэбит. Сөп ыалдьыта бытар махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕит алгыстаах буоллун. Өссө даҕаны биһиэхэ ыалдьыттыы буларыҥ. Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө салҕанар. Ол курдук Олоҥхо дьиэтин иһинэн Харысхал волонтердар түмсүүлэрэ улуустааҕы көмөнү тутар пуун профессиональнай педагогическай колледжка тэриллибит тирэх киин нэһилиэктэргэ баар уопсастыбаннай түмсүүлэр итиэннэ биирдиилээн олохтоохтор күүс-көмө өйөбүл буола олороллор. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, болҕойуоххайыҥ. Халбаакы нэһилиэгин олохтооҕо Прасковья Ердашева байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр. Кини норуот маастара сиэл угунньалары баайар. Сылгы сиэлэ уолаттары харыстыыр, эмтиир, араҥаччылыыр диир. Бэлиэтээн эттэххэ, Прасковья Дмитриевна өссө тоҕуһуону сыллардаахха биир бастакынан кылынан, сиэлинэн дьарыктанан саҕалаабыта. Олохтоохтору, оскуола үөрэнээччилэрин бу дьарыкка уһуйбута. Күн бүгүн кини Харысхал түмсүүгэ кыттыһан оҥоһуктарын ыытар, ону таһынан волонтердары үөрэтэр, сүбэ-ама биэрэр. Быстыакка эрэ барыа Именно кээнчэлэриҥин баайыахпыт түү баарынан. Көрүсүөгүнэн көннөрү да испииссэнэн баайыахха испииссэ халтырыйа турар. Онтута наһаа эрэйдээх испииссэнэн да баайаллар. Мин буоллаҕына бу көрүсүөгүнэн туттарбын сөбүлүүбүн. Истиэккаларбын үчүгэй бата размердарыгар тириэрдэн баран кытыылыыбын. Кытыылаан бараммын аны туохтуубун, сууйан-сотон бараммын аны били баттатабын. Халбаакы олорон отто сүүһүнэн оҥорон буоллаа дии, ыытааччыбын. Эп, ону уопсай били посылка барара буолуо. Оннук буолааччы отобу Тарасовна мин хаһыс да төгүлүм көмөлөһөбүн. Инньэ гынан бу миэнэ олоҥхо линиятынан үлэлиибит пока. Онтон Чочуга Варвара Чиряева байыастарга үтүлүк тигэр, госпиталга сытар уолаттарга барыанньа оҥорон ыытар, биэнсийэтэ кэллэр эрэ харчынан эмиэ көмөлөһөр. Ол курдук 88 саастаах ытык кырдьаҕас икки хараҕынан олоччу көрбөт, ол да буоллар илиитин иминэн, сүрэҕин сылааһынан билигин даҕаны иистэнэ олорор. Варвара Дмитриевна байыаннай дьайыы түмүктэнэн, уолаттар этэҥҥэ дойдуларыгар эргиллэн кэллиннэр диэн баҕа санаатын ыытар. Бу дэриэбинэ ыалын саҕыйаҕын тигэн, этэрбэһин тигэн, бэргэһэтин тигэн. Онно били илии үөрэнэн хаалбыт буолла. Онон таайан, били маннык буолар этэ диэн. Оттон ньимиэттээхпин ол били оччолорго туттубун ньимиэппинэн онон тутаммын быһа холоон. Тигэрбэ массыынанан тигэбин. Бу да сырыыга туохтуохтара дии, таҥас көрдүөтэхтэринэ ол үтүлүк ыытыам дии. Манта сылдьар биир сулуусубалыы сылдьар уолга тиксибит этэ, махтаммыт этэ ити. Уонна оҕолорго биир эмит оҕоҕо тиксибитэ буолуо, то куһаҕаҥҥа иһээҥҥэ кэтэллэригэр диэн. Ол тимири тааһы бу туохтуу оробуочайдыы сылдьар оҕолорго наада бөҕө буоллаҕа дии. Манна то бэйэм дьоммор эмиэ тигэбин ээ, хотонноохторго даҕаны тиэргэ күдьэллэригэр, хотоҥҥо сылдьалларыгар муус ылалларыгар ийэн ыраас таҥас наада буоллаҕа дии. Ол иһин это оҕолорбор ахсааннарынан тигэ мунньан бараммын тигэн баран күһүн үллэртиибин, үллэртэрэбин. Ити курдук Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө салҕанар. Ол курдук Олоҥхо дьиэтин иһинэн Харысхал волонтердар түмсүүлэрэ улуустааҕы көмөнү тутар пуун, профессиональнай педагогическай колледжка тэриллибит тирэх киин, ону сэргэ общественнай түмсүүлэр итиэннэ биирдиилээн дьон бары биир санаанан күүс-көмө, өйөбүл буола олороллор. Баҕарабын күн сиригэр сэрiheli буолбатын, ол иһин бүгүн эмиэ эһиэхэҕэ мин кэллим бу дьоро киэһэҕэ төрөөбүт алааспар эриэ ыллаары оҕолор эрэйдээхтэр төрөөбүт алаастарын төһө ахталлара биллибэт. Дьэ уонна оҕолорум барахсаттар этэҥҥэ эрэ сырыттыннар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Кини көрөөччүлэр билигин Тааттаттан сюжет көрүөҕүн ол курдук Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторо Людмила Иван Кузьминнар айар куттаах дьиэ кэргэн бу күннэргэ уран тарбахтарынан айан-тутан таһаарбыт оҥоһуктарын киэҥ сэҥээриигэ таһаардылар. Ийэм холобурун көрөммүн улааппыт буоллахпына, бу кэлин ыал буолан бараммын, бу уус киһиэхэ ойох тахсаммын, кини онтон аһаҕаланан барбыт диэхпин баҕардым бу бүгүн манна кэлэн тураммын. Тоҕо диэтэххэ биһи ыал буолуохпутуттан бу кини мандар үөрэнээччитэ, баайаҕын үөрэнээччитэ буолан, кини быһахчыт буолан, Кини ол кожа, замша, запастардаах буолан, ол онтон кыра-кыралаан ымсыыран, боруобалаан бу сумка тигиитигэ боруобаланар, холонор буолбутум. Биир өттүнэн наһаа специфичный материал. Тоҕо диэтэххэ, ыллын даҕаны бу сумка тигэн таһаарар материала буолбатах. Иккис өттүттэн ыллахха, кини наһаа дөбөҥ. Уонна сатыыр киһиэхэ бу сатыыр киһи илиитигэр хайдах баҕарар уларытан, кубулутан, быһыы-таһаа биэрэн, киһи хайдах баҕарар талбыт оҥорон таһаарар материала. Бэйэҕэ сөп түбэһэр атах таҥаһын булбат түгэнигэр Людмила уһуну-киэни толкуйдуу барбакка, мындыр сатабылынан намчы тирии атах таҥастарын эмиэ тигэр дьарыктаах. Бастакы оҥоһугум диэн миэнэ үрдүк остоох хоппуоска этэ. Онтон дьэ сыыйа-баайа хоппуоскаттан уже сайыҥҥы атах таҥаһыгар көһөн, арааһыны быһыыны-таһааны боруобалаан, арааһыны ньыманы уонна бу холобура этэрбэс уллаһыгыдары курдук буолбакка, аныгылыы бу эрэһиинэ подошвалаах ыйын оҥорорго үөрэммитим. Ыал аҕа баһылыга Иван Баайаҕаҕа Мандар Уус, таайа Баайаҕыын уһанар ньымаларыгар уһуйуллуоҕуттан уус эйгэтин сэгэппит. Эһэлэрим мас уустара Бүөтүккэ бурхаат талааннарын батан, тимирэ эллииргэ түргэнник сыстыбыт буолуохтаахпын диир. Ото бу дьиэҕэ-уокка, булка-алка тутуллар хаһаайыстыбаҕа тутуллар туохтар булааны муусларга, бултуурга, сүөһү гастыырга уонна ыһыахтарга да хайыыга биирдэр бааллар. Ото тимир кытта тэстэххинэ таххар балтаны тутан турангын кыстыкка дьэ кытардаҥҥын таптайдаххына тириттэх оруттахха тахар үчүгэй результат оттон тахар. Билин оттон аныгы инструменнэр бааллар. Киһи туран таптайан биэрэр, бэйэтэ таптайан биэрэр. Оннук иһин молот ылыммытым, ол абырыыр. Харах халтарыйар эҥинэ бэйэлээх киэргэлэ, баайыы таҥастар, күннээҕи да, мааныга да кэтиллэр былаачыйалар, соннор, Эдэр ийэ Милович тус көрүүтүнэн ис эйгэтин ымпыгын-чымпыгын барытын билэ-көрө сатыыр, сыыһартан куттаммат айылгытынан ситэн-хотон тахсаллар. Аныгы үйэҕэ биһи маҕаһыҥҥа киирдэхпитинэ киһи талбыт таҥаһын кэттэ даҕаны бу үчүгэй таҥас диир кыаҕа суох үйэтэ үүннэ. Ол иһин холобура материаллары үөрэтэн, састааптары үөрэтэн, бу хайдах үчүгэй үйэлээх буолар эбитий, киһи кэтэригэр удобнай, ичигэс буолар эбитий диэмин үөрэтэммин кэнники быһаарбытым диэн бу былыргы таҥастарга наһаа элбэх эбит диэн. Ол иһин холобура аныгыга биһи булар кыахпыт суох буоллаҕына эбэтэр наһаа үрдүк сыаналаах буоллаҕына Был урукку таҥастан тоҕо уларытыһыахтаахпытый диэн. Уже просто наһаныртык сөхтүм, дьадьаха үчүгэй талаан эбит. Туох баарынан барытынан дьарыктанар эбит, биир эрэ туох буолбатах эбит. Аҥардас бу кожа суумкалара даҕаны үчүгэй баайылар. Киһи сөҕөр. Бу баайыылара даҕаны үчүгэй, ол түүлээхтэрэ да үчүгэй. Онно ол аны оҕонньор үчүгэй баайытык ол тугунан дьарыктанар эбит дии. Тимиринэ вообще үчүгэй. Сиигэ олох оһуобай, төһө баҕарар маастар буолар кыахтаах эбит. Айар дьон иккиэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, иис-уус сатабылыгар бииргэ уһуйуллаллар. Хардарыта сүбэ-ама бэрсэн, харахха ойуулаан көрөр саҥа айымньы ситэн-хотон тахсарыгар биир санаанан ылсаллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Кинди көрөөччүлэр студияҕа ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Этэн аһарбыппыт курдук, Саха сирин композитордарын сойууһа төрүттэммитэ 405 сыла биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын искусствотын түөлээх деятелэ, Россия Федерациятын композитордарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын өрөгөйүн ырыатын ааптара Кирилл Герасимов. Уонна Саха Республикатын композитордарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Николай Михеев үтүө хастырданан. Үтүө хастырданан. Кирилл Афанасьевич, дьэ, бу тэрилтэ хаһан тэриллибитэй түмсүү оннотон туох тэрээһиннэр тыллар историяттан хаалыахха. Саха сирин композитордарын. Эпик курдук быйыл түрдүн бес сылын туолар. Якутское правление Союза композиторов России диэн ааттанар биһине. Вот ол аата кини 1979 сыллаахха бэс ыйын 18 күнүгэр тэриллибит. Тэриллибитэ. 19 сыллаахха. 19 сыллаахха. Онно манна выездное заседание Союза композиторов России диэн буолбута. Онно ити улахан биллэр композитордар кэлбиттэрэ. Ян Френкель диэн курдук. Онно өр сылларга Россия композитордарын союһун председателинэн үлэлээбит Владислав Казенин, уонна Борис Тищенко диэн уонна өссө даҕаны атын республикалартан иин кэлэн манна эми выездной заседание Саха сирин композитордарын союһун тэрийбиттэрэ. Онно бастакы членнэринэн биһи бастакы дипломированный композиторбыт Захар Степанов, онно Николай Берестов, онно Мотов диэн улахан манна үлэлээбит кели киһи баар этэ. Уонна музыковедтар Надежда Николаевна Николаева уонна ким Федот Аргунов диэн оннук членнары киллэрэннэр биһиэхэ союз тэриллибитэ. Уонна бастакы эппиэт секретарынан Айза Петровна Решетникова үлэлээбитэ. Вот онтон дьаһаҕалаан бу баччааҥҥыда үлэлээн кэллибит. Ол гынан баран итиннинэ союз тэриллэригэр эмиэ маннык причина баар буолуохтаах этэ. Били пустой иһиргэ тэриллибэт буоллаҕа. Ол иһин биһи төрүттээччибит ити Марк Николаевич Жирков, кини вообще ака культуратын уонна музыкальнай искусствотын төрүттээбит төрүттээбит киһи буолар. Чол кэнниттэн манна үс сылларга кэлии композитордар үлэлээбиттэрэ. Гран Григорян биэс сыллаахтан кэлэн 62 сылга дылы. Онтон кэлэн барбыта Николай Бажов диэн, ол Николай Берестов 64 сыллаахха, уонна Валерий Кац кэлбиттэрэ. Уонна Герман Комраков. Дьэ, ону сылларга маннык общественная филармония диэн тэрийэннэр уонна общественная просто бэйэлэрэ истэригэр эмиэ композитордар, музыковедтар эмиэ мунньустан үлэ ыыталлар этэ. Уонна араас ити туохтарга кыттар этилэр. Гастролларга уонна ити бэйэлэрин амньыыларга атын куораттарга эмиэ оонньуур этилэр. Москваҕа эмиэ оонньообуттар, Новосибирск, Иркутск. Онно ол аата уже хака композитордара уже бэйэлэрэ союз буолар кыахтаннылар диэн ол 79 сыллаахха кэлэн официально союз тэриллэллэр. Ол кэнниттэн дьэ аҕыс сылларга биһи бэйэбит кадрдарбытынан туолан барбыппыт. Онно Владимир Ксенофонтов, онно биһи саха бастакы дьахтарбыт композитор Полина Николаевна Иванова, Тони Егор Ильич Неустроев, Аркадий Васильевич Самойлов. Онтон мин кэлбитим. Онтон иһин перерывтыы түһэн баран, били тоҕуонус нуловой сыллары ыарахан сыллар этэ дии. Вот онтон бу Николай Алексеевич Михеев бүтэрэн кэлбиттэрэ. Онно былырыын биир эдэр үлэлэрэ аһыл өссө биир композитор бүтэрэн кэллэ этэ. Ким Сардаана Заровняева. Ол иһин биһиги туску иннибитин көрөбүт. Наһаа үчүгэй. Кырдьык даҕаны бу Саха сиригэр классическай музыка сайдарыгар сойуус өҥөтө улахан уонна үгүс дьон манна кылаатын киллэрбитэ диэн бэлиэтиибит дии. Онно музыковедтар бааллар биһиэхэ. Улахан маннык биллэр музыковедтар холобур Зоя Иннокентьевна Кириллина, ити Зоя Аиза Петровна Решетникова, эмиэ музыковед этэ. Онно билигин үлэлии сылдьаллар Зоя Иннокентьевна Кириллина, Чаян Кимовна Скрыбыкина, Татьяна Павлова уонна быйыл биир өссө музыковед биһээкийдэ Григорьева Виктория Георгиевна диэн. Татьяна Петровна Решетникова хотугу бу норуоттар музыка культураларын уонна фольклорун түмэлин эмиэ эмиэ фольклористар бааллар. Вот онон Надежда Николаевна Николаева диэн эмиэ. Сөп. Наһаа үчүгэй. Васильевичтон бу союз халаачыта буолаҕын, төһө элбэх композитор үлэлиири, туох тэрээһиннэр ытыллара туралларый? 4-5 сылгытын көрсө. Быйыл 4-5 сылбыт. Бу сыл устата элбэх тэрээһиннэр буоллар диэххэ. Москва куоракка холобура мин бараммын музыкальный сборникпын презентациялаан кэлбитим. Ол кэнниттэн ДК Кулаковского сольный концерттээбитим. Ону таһынан биһи композитордар Владимир Ксенофонтов улахан премьерата буолбута симфония Никон диэн. Манна Дьокуускайга Дьокуускайга улахан с большим успехом ааспыта диэххэ. Ону таһынан буоллаҕына бүгүн улахан концертбит буолар. Главный концертбит диэххэ. Төрдүн 5 сылбытын бэлиэтээн театр опера балета симфоническай уонна камерный улахан концерт тэрийэбит. Алтан артан буолар. Барыгытын ыҥырабыт. Олус бары үчүгэйдик кэлэн дуоһуйуҥ. Уонна тэрээһиннэр туһунан эттэххинэ, өссө ноябрь ыйга буоллаҕына Марк Николаевич Жирков аатынан конкурс буолар Москваҕа. Пианистар күрэх. Аха, эдэр пианистар күрэхтэрэ буолар. Ити международный конкурс. Ону тэрээһиҥҥэ буоллаҕына Бүлүү улууһа, Высшая школа музыки, онно биһи Союз композиторов биһи кинилэргэ произведение биэрэбит, фортепианный айымньыларбытын ону оҕолор оонньууллар. Вот. Онно эттэххэ буоллаҕына, биһи композитордарбыт Союзка алта композитор профессиональный. Ону таһынан буоллаҕына музыковедтар бааллар. Биһи үлэбит диэн то композитордар биһи музыка суруйабыт. Музыковедтарбыт биһи кинилэрэ суох эмиэ табыллыбаппыт. Тоҕо диэн биһи музыкабытын үөрэтэн уже научный үлэлэри таһаараллар. Фольклористар. Фольклористар онно. Вот. Онно Сободуһаны сылаанньытар, хас биирдии киһини үөрдэр, кынаттыыр музыка баар буолан олохпут да чэпчии буоллаҕа. Онон бу эһиги бааргыт наһаа үчүгэй музыка айааччылар, композитордар. Онно Москваҕа ыытыллыахтаах күрэх үрдүк таһымҥа барыахтын диэн баҕа тиэрдэбит. Онно бу быйыл улахан кыайыылаахпыт Кирилл Афанасьевич балета «Золотой маскаҕа» киириэхтээх. Ол туһунан Кирилл Афанасьевич кэпсиэ. Кирилл Афанасьевич баһаалыста кылгастык. Сияющий камень диэн нууччалыы Ол туох быйыл суруллубута. Ким Тайшина туруорутугар. Онно ити Астанаҕа уонна Бишкекка премьерата буолбута уонна манна Стех диэн фестивальга. Күндүгүрәшләрбит тохтобул кэнниттэн биһиги ситиибитин салгыахпыт, онон күндүгүрәшләрбит билигин угуйук, биһигинниин бирге болуҥ. Үммүт күн үтүөнү үксэттин, кэлбит күн кэрэни кэпсээтин, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саҥа чааска барыгытын эҕэрдэлии көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, билигин Кирилл Афанасьевич кэпсиирин истиэххэйиҥ, салгыаххайыҥ. Түгэнинэн туһанан Көрөөччүлэр ыҥырыам этэ. Ноябрь ыйга манна ол Золотая маска комиссията кэлэн манна көрүөхтээх ол балеты. Онон быһаарыы тахсыахтаах. Хайдан дальше номинация тиксэрэ. Онно бу өрөбүлгэ театр оперы балета «Сказочная долина» диэн оҕолорго анаан уруллубут балетым буолар. Ол балеты балетная школа оҕолоро бары үҥкүүлүүллэр. Бастакыттан туох үөһээҥи кылааска дылы. Ону кэлэн көрөөрүҥ ыҥырабын. Хачыгы уонна бүгүн киэһэ ыытыллыахтаах кэнсиэрбит туһунан эмиэ этиэххэ. Бүгүн алтан аартан Суорун Омолоон аатынан театрга биһи концертбыт буолар. Онно буоллаҕына бүгүн үс премьералаахпыт. Үс улахан үс произведение тыаһыаҕа. Сардаана Заровняева биһи эдэр хаҥа композиторбыт Сон Шамана диэн. Онно мин буоллаҕына Триптих Арктика диэн эмэ премьерата буолар. Онно Кирилл Афанасьевич Оһуохай диэн эмэ хаҥа произведениета тыаһыаҕа. Ону таһынан еще солистар баар буолуохтара. Пианистар уонна вокалистар. Үчүгэй. Күндү ыалдьыттарбыт, тэрээһиннэргит үрдүк таһымҥа ааһыктаннар уонна бу төрдүн биэс сыл диэн этэргэ дөбөҥ курдук эрээри бу айар куттаах дьоҥҥо уһун, унньуктаах суол буоллаҕа дии. Онон Союз үлэттэ даҕаны сайдан иһиэхтин, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон үммүт күммүт үһэҕэ күнүн дьылын туруга хайдаҕый диир буоллаххытына, салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарда 6 чааска киин улуустарга 0, 0 градус, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, 2 градус сылаас буолуоҕа, соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарда 6 чааска 5 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ ылын тардыытынан 2, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарда алтаҕа 2 градус тымныы, күнүһүн 0, Халыман дигир улуустарыгар сарда алтаҕа 7, күнүһүн 4 градус тымныы, Дьааҥыга сарда алта чааска 12 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы буолуоҕа, хотугулар арҕаа улуустарга 8 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоло Русия куораппытыгар сарда алта чааска 0 градус халгын баттаһана 704-дэн 7 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн 1 градус сылаас 4 градус сылаас буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр эрэннэрэр. Республика сүрүн сонуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сардан көрөҕүт студияҕа Александра Чугунранская Кэлэр сыл иккис аҥаарыгар саамай чэпчэки уот сыаната ылынарга буолуон сөп саамай намыһах тарыып манна киловатт чааһа биир солкуобай төрдөн алта харчыга тэҥнэһэр. ДНРга саамай намыһах тарыып биир солкуобай төрдөн тоҕус харчы. Уруккаттан кыра тарыыптаах Иркутскай областка сыана биир солкуобай хэттуон хэттэ харчы. Саамай ыарахан сыаналаах уоту Чукотка олохтоохторо төлүөхтэрэ. Манна киловатт иһин саамай үрдүк төлөбүр ааҕыллыбыт 11 солкуобай 36 харчы. Атын тымныы регионнарга уот сыаната эмиэ үрдүк. Холобур Саха сиригэр 1 киловатт иһин төлөбүр 9 солкуобай 66 харчыга диэри үрдү. Камчатка киловатт тарыыба 8 солкуобай 4 харчы солкуобайынан хааччахтанар. Саха сиригэр быйыл тохсунньуттан бэс ыйыгар диэри барыта 6170 буруйу оҥоруу бэлиэтэммит. Бу көрдөрүү ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, балтараа бырыһыан кыччаабыт диэн прокуратура иһитиннэрэр. Онтон ыар буруйу оҥоруу көрдөрүүтэ хүрбэҕэс бырыһыан аччаабыт. Маны тэҥэ аһыы утаҕы иһэн тыһыынчаттан тахса буруйу кэһии тахсыбыт. Бу көрдөрүү ааспыт сылтан үс сүүһүнэн аччаабыт. Билигин республика үрдүнэн быраабы кэһиини хэрэтэр үлэ тэтимнээхтик барар. Экспертэр этэллэринэн, тустаах үлэҕэ сүрүн сорук бары органнар бииргэ үлэлэһиилэрэ буолар. Москуба куоракка ыытылла турар көмүс күһүн быыстапка дьаарбаҥкэйитинэн өрөспүүбүлүкэ тыа хаһаайыстыбатын уонна аска-үөлгэ бэлиитикэтин министиэристибэтэ аграрнай комплекс сайдыытыгар туһааннаах сөбүлэҥ баттаста. Ол курдук Чувашияны кытта оборудованиенын хааччыйыыга итиэннэ татаар экспертэрин кытары тигээйини иитиини сайыннарыыга сөбүлэҥ түһэристилэр. Маны таһынан АГАТУ баазатыгар агротехнопарка арыйар баҕалаахтар. Манна агродроннаах роботизированнай фермалары арыйар былааннаахтар. Ол соглашениенан ланы биһиги түһэрсэммит аан бастыгыттан отобонуука өттүнэн чэчиитинэн көрдөххө биһиги именно республика таһыгар таххан российскайга биһи Татарстаннары кытта обмен отон опыттарын үллэстээрибит биһиги бэйэбит кинилэргэ бараммыт именно кинилэр биһиэхэ Саха сиригэр доли биһи Татарстаҥҥа ду бараммыт көрүүлэрин кинилэр хайдах бу хайдах дьарыктанан олороллорун самай биллэр мүөттэр була дети Башкирия Татарстан мүөттэрэ. Саха сирин 630 оскуолатыгар оҕолору үөрэх быыһыгар аһаталлар. Ол иһигэр алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ уонна байыастар кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэр үөрэнээччилэрэ астарын төлөөбөттөр. Саха гимназияҕа 800-тан тахса үөрэнээччи остолобуойга сылаас аһы аһыыр повардар уларыта сылдьан буһараллар. Ол бүлүүдэлэри эрдэ былаанныыллар уонна гимназия салалтата бигэргэтэр. Бу уопсай ирдэбил буолар, ону Роспотребнадзор үлэһиттэрэ бирибиркэлииллэр. Кинилэр ас хаачыстыбатын билээри анализтары ылаллар, продуктаны хайдах ууралларын көрөллөр. Ааспыт үөрэх дьылыгар 460 оскуола остолобуойугар сылдьыбыттара. Быйыл 49 кыһаны көрөн бэрэбиэркэлээтилэр. Биһиги бу Роспотребнадзор үлэһиттэрэ сылга хайаан да биирдэ оскуолалары бэрэбиэркэлиибит. Бу балаҕан ыйыгар уопсайа 49 школа проверкаланна. Ас менюнан астаныахтаах, пищевой үлэһиттэрэ бары, бары медосмотр ааһыахтаахтар, санминимумнарын ааһыахтаахтар, пищевой продукциялар булгуччу соответствующий документтардаах буолуохтаахтар. Боксер Василий Егоров ЕБА чемпионерин түүнэ турнирга кыттыаҕа. Күрэхтэһии Уфаҕа алтынньы уһэтти күнүгэр ыытыллыаҕа. Билигин спортсмен Сочига турнирга бэлэмнэнэр. Василий Егоров дорсааччытынан Намбияттан төрүттээх Эммануэль Йозеф киирсиэҕэ. Кини рингэҕэ аан бастакытын 2014 сыллаахха тахсыбыта. Бу спортсмен сүүрбэ ыытыллыбыт киирсиилэртэн 15 төгүл кыайыылааҕынан тахсыбыта биллэр. Бокс киэһэтин алтынньы уһэтти күнүгэр Матч ТВ ханаалга быһа эпииргэ көрдөрүөхтэрэ. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон бүгүн күнгүтүн эһиэхэ торум нургутугар, былааннаргытыгар сулустарбыт тугу билгэлииллэрэ көмөлөһүөххэ, көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр үпкүн хаҥатарга табыгастаах күн, бааҥҥа үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьонтон сүбэтэ ыл. Кумааҕы үлэтин атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күнү дуоһуйа сынньанарга, доҕоттордуун көрсүһэргэ аныаххын сөп. Туругун үчүгэй, онон үгүһү ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥор күүс-көмө буол. Игирэлэр бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ. Таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр бу күн улаханы былааннаама. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо, киирэр этиилэртэн аккаастаныма. Бэйэҕэр таҥас-сап, киэргэл атылаһан сүргэҕин көтөх. Хахай бэлиэлээхтэргэ тулуурдаах буол диэн сулустар этэллэр. Дьону үүнүөхтээх түгэни ыксатыма. Барыта бэйэтин кэмигэр буолуо. Үлэҕэр балаһыанньаҕын бөҕөргөт, быһаарыныы ылынаргар бэйэҥ уопуккар эрэ эрэн. Кыыс бэлиэлээхтэр улахан атыы оҥоруоххун сөп, барыыстаах кэпсэтии күүтэр. Чугас киһигин кытта сыһыаҥҥыт тупсуо уонна бөҕөргүө. Бэйэ-бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ уонна эрэниҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күннээҕи кыһалҕалары быһаарыыга сылдьыҥ, олус элбэҕи бэйэҕэр ылыныма. Сорох үлэни атын дьоҥҥо үллэр, хас биирдии түгэнтэн дуоһуй диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр күүһүн-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ атаарыҥ. Охчут бэлиэлээхтэр үлэҕэр ситиһии күүтэр, эн санааҕын кытта салалтаҥ сөпсөһүү, эйиигин өйүөхтэрэ. Көһүппэтэх өтүүттэн харчы кэлиэн сөп, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ санааларын иһит, улахан атыттан бу күн туттун диэн сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн. Дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьытта тэбэтэр аймахтаргар сырыт. Бу дьоҥҥун кытта сыһыаны бөҕөргөтүө, кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Балыктар болҕомтоҕун чугас киһигэр уур, төһө кыалларынан кинилиин элбэх бириэмэни атаара сытаа. Үлэ өттүгэр тохтобул баар буолуо, саҥаны саҕалыырта быгаһа суох диэн сулустар этэллэр. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Аан дойду үрдүнэн бу айылҕа харыстабылыгар туһуланар араас табыгастаах материаллары оҥорон таһаараллар. Ол курдук, Цюрих аатынан Швейцария университета дьиэ тутуутугар туһаныллар туойу оҥорон таһаарар 3D принтеры айбыт. Бу маннык туойу сиэмэн оннугар туттуохха сөп эбит. Холобура, сиэмэни баттаан оҥорор эбит буоллаххына, бу 3D принтер туойу ыган таһаарар эбит. Сиэмэни оҥоруу элбэх энергияны ирдиир уонна тулалыыр эйгэҕэ соччото суох дииллэр эбит. Ол оннугар альтернатива быһыытынан экологияҕа туһалаах туой уонна ил диэн муора түгэҕэр үөскүүр буортан итиэннэ тутуу материаллара буккаастаах материалы оҥорор буолбуттар. 3D принтер сөкүүндэҕэ 10 метрэҕэ тиийэ тыалыыр диэн суруйаллар. Тутатына маннык истиэнэ курдук туруору материал буолан тахсар эбит. Наһаа үчүгэйдии бу технология биир миэстэҕэ турбата, кырдьык барыбытын даҕаны сөхтөрөр. Сиэмэн оннугар кэлин бу манныгы туһанар буолаллара буолар аата биһиги сахабыт сиригэр да кэллэҕинэ кырдьык астык эбит. Сөп ол күндүгүрашылар бэрт сэргэх тэттик сорунун көрүөххэйин ол курдук кыраччан хомяк социальнай сетим сулуһа буолла диэбиттэр. Бурятияга видео ааптары хомягы устубут. Сойбут хомяк Шаолинь кунг-футун маастарын тэҥэбит диэн суруйаллар бэйэтин көмүскэнин абыттай халбаркай хамнылары оҥорон видео ааптарын уонна көрөөччүлэри күллэрбит диэххэ. Дьэ, оттон ити курдук тэти соннобуту манан түмүктүүбүт. Онна эһиги ыыппыт сонунагытар киирэбит. Ол курдук соболоохтооҕу норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһининэн биир санаа, биир ньыгыл күүс суоҕа сылдьар биир дойдулаахтарыгар кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бүтүн нэһилиэгинэн көхтөөхтүк кыттан фирменнай бүлүүдэлэринэн дьаарбаҥка, аукцион, бэрэски күнүн тэрийэн уопсайа 37 тыһыынча харчынан уонна СВО дьиэ кэргэттэригэр улуус киинигэр тиийэн отон барыанньаларын туттардылар диэн бу биһиги көрөөччүбүт наһаа үчүгэйдик суруйан ыыппыт уонна өссө хаартыскалаабыт. Кырдьык, бу маннык тэрээһин оттон ыытыллыбыта үчүгэй уонна кэрэхсэнэр диэн бэлиэтиибит. Сөп. Уонниттан эмиэ эҕэрдэлэр киирэллэр, үтүө сарсыарданан диэбиттэр, Кэбээйи улууһун Сииттэбит нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарын аҕам саастаахтар күннэринэн итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Бу аҕам саастаахтар декадалара буола турар. Оннуттан эһиги үтүө санааҕыт, амарах дууһаҕыт, сылаас сыһыаҥҥыт, муударай сүбэҕит барыта олус күндү диэн суруйар. Үтүө дьоммутугар баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, кырдьары киэри кыйдаан сүүс сааскытыгар диэри сүүрүүнэн сылдьын диэн. Сөп күндү көрөөччүлэрбит. кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ бэрт тохтобул, кылгас тохтобул кэнниттэн дүллүкү оҕолорун сиһилэрин туһан кэстиэхпит, онон күндү көрөөччүлэрбит чугас олоруҥ, биһигини биргэ булуҥ, угуйук. Уус Алдан улууһун тыл уустара уутуйан үөскээбит Өнөр нэһилиэгиттэн төрүттээх Гаврил Черноградскай «Холоннум мин тылбын сааһылаан» диэн хоһооннорун хомуурунньугун бар дьонугар сүрэхтээтэ. Гаврил Черноградскай төлөнү үгүс дьон дэгиттэр оһохчут, чуолаан көмүлүөк маастарын быһыытынан билэллэр. Ону кэккэ Гаврил хаар оҥоһугу даҕаны бэркэ чочуйан таһаарар тарбаҕар талааннаах киһи. Итиэннэ баардаах киһи баара баппат дииллэринии хомоҕойдук хоһоон хоһуйар. Төлөн WhatsApp үөдүйүөҕүттэн тарҕаппыт аҕуһан бастыҥ хоһооннорун сүүмэрдээн «Холондум мин тылбын сааһылаан» диэн бастакы хомуурунньугун сүрэхтээтэ. Оһохчуттаабыт уонна хаар оҥоһуктардаах хаартыскаларбын эбии киллэрэн биэрдибит. Уонна онтон бэйэм тус дьарыгым туһунан уонна биографиям сурулла сылдьар. Уонна онтон бэйэм туруһан туран дьарыктанан үлэлээбит харчыбынан үбүлээммин бэйэм таһааттардым. 200 экземплярынан. Уонна оттон дьон интэриэһин тардыа диэммин бэйэм эрэл санаалаахпын. Уонна оттон чисто истиин-тастыын глянцевай гына оҥотторон таһааттардым. Гаврил кинигэтэ Сайдам кыһаҕа редакцияны ааһан, Апсет тэрилтэҕэ таҥыллан таҕыста. Кинигэ истиин-тастыын тупсаҕай, бэлиэ тэрээһин киинэммит библиотекаҕа ыытылынна, библиотекардар Төлөн айар үлэтин ырыттылар. Гавриллын биһиги бу библиотекабыт иһинэн Уһуктуу диэн литературнай айар куттаахтар түмсүүлэрэ баар. Ол түмсүүгэ 2019 сылтан ыла онно киириэхпиттэн билсэбит. Кини хоһооннороттон олох араас өттүттэн барытыттан кини олоҕун хайдах көрөрүнэн көрөрүнэн оҕо сааһыттан үксэ олох тематыгар чэ чэпчэки баайы көнөтө куруллубуккынан баран чэпчэки тыллааххынан баран наһаа үчүгэйдик тыллары кырыылаан сааһылаан мин Гаврилов уопсайынан тылы наһаа үчүгдүк үөрэтэр билэр уонна чинчийэр киһи быһыытынан өйдөөтүм. Ону кэккэ тэрээһиҥҥэ мустубут Гаврил Черноградскай аймах-билэ дьонугар библиотекарь кыргыттар ааптар хоһооннорун уустаан-урааннаан аахтылар. Айаан Молокудин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ дүллүкү оҕолоро тугу ситиһэн кэллилэрий диэн барыҥаттан биһиги кэпсиибит. Ол туһунан биһиэхэ кэпсиипсии кэллилэр. Дүллүкү орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Арсен Петров, Дүллүкү орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Василий Федоров уонна Дүллүкү орто оскуолатын дириэктэрин иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Екатерина Степанова Степановна Федорова ыалдьыттылар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ыалдьыттарбыт атын ситиһиигитинэн. Уонна бу Дүллүкү орто оскуолата Россияҕа соҕотох парашютнай клуб бар дии оскуолатыгар. Оскуола туһунан кылгастык билиһиннэриэх бастаанта. Хэп биһи оскуолабытыгар оттон бу Россияҕа да үрдүнэн быһылаах соҕотох парашютнай клуб үлэлии турар. Онно оҕолор дьарыктаналлар, оттон урукку сылларга ити үп-харчы өттүнэн арый үчүгэй кэмнэргэ оҕолор бастаан Дүллүкүгэ бээтэр ыстаналлар этэ. Ан 24 кэлэн оҕолор ыстаннартыыр этэ. Онтон Бу манна досаавка кэлэн кини базатыгар ыстаналлар этэ, онтон бу кэлин ыстамматахтара чэ аҕыйах сыл буолла, ол туохтаабыттара үп-харчы тиийбэтиттэн. Хэп парашютнай клубу биһиэхэ салайар Саха сирин үтүөлээх учуутала, высшей категориялаах учуутал Владимир Николаевич Николаев. Уонна инструкторынан үлэлиир Иннокентий Вячеславович Иванов. Уонна НВП учууталынан үлэлиир Руфов Радомир Алексеевич, эдэр учуутал. Онтон Дүллүкү оскуолата бэрт уруккуттан даҕаны байыаннай хабааннаах оскуола буоларын биллэр. Уонна бу дьэ оҕолорбут кыайан-хотон кэлбиттэрин туһунан кэпсэтиэххэ. Бу быыһыыр отряд тэрилиннэ дии. Билигин буллаҕына бу Остан Россия дьонун оскуолаларга инник саҥа ирдэбиллэр киирбиттэрэ дии. Бары билэрбит курдук ол чэрчитинэн эһиэхэҕэ эмиэ бу быыһыыр отряд тэриллибитэ. Онно бу олох кылгас кэмҥэ бэлэмнэнэҥҥит кыттан кэлбиккит сөхтөрөр. Дьэ кэпсиэххэ эрэ хайдах этэй диэн. Хайдах тэринэн тиийдигит? Хайдах ааста күрэх? Әпче билиҥҥи иитии ирдэбилинэн оскуолаларга хас биирдии оскуолаҕа музейдар тэриллибиттэрэ, спортивнай клубтар, театрдар. Ону тэҥэ бу балаҕан ыйыттан биһиэхэ биоскуолабытыгар бу быыһыр этэрээттэр 15 оҕолоохпут. Дүлүкүтээҕи ымпычааны кытары ыкса сибээстэһэбит. Онтон бу конкурска күрэхтэһэ бараҕыт диэн соһуччу баатык биллэрбиттэрэ. Онно түргэн оҕустук үс күн бэлэмнэннибит да. Үс күн бэлэмнэнэн онтон баран кыттан кэллибит. Үс эрэ күн. Үс эрэ күн ааһа. Ото оҕолор байынайга билэри сыстыгастаах сүүрэ көтөгөрүн буланнар буолу ди. Ото ити били ынырпалаайын буламмыт оҕолор оскуолабытыгар физическэй өттүнэн хайдыылахпыт диэх көһөп. Бастакы этабылана директоры сүбэһит Наталья Матвеевна көҕүлээһининэн заочно этабы аасыппыт, онно ити онно кыайаммыт, ити баран очно баран күрэхтэһэн кэллибит. Ото оҕолортон дьэ кыттааччыларбытын италыһыахха. Вася, Арсен, Баса Дебиаха студияға ыалдьыттылар. Хайдах кыттан кэллигит, то хаҕаны биллигит, көрдүгүт, күрэх хайдах ааста дии санаатыгыт? Он шөбаты күрэхтэһэн кэллигэ Хабаровскай диэһигэ хаҥа опыт ылан, оҕолору кытта билсэн, шөбаты күрэхтэһэн кэллибит. Ордук ханнык көрүҥнэри ханабыт? Ордук ханнык көрүҥнэри? Хас эмэ түһүмэҕинэн ааста да күрэх? Хайдах этэй? Алта түһүмэхтээх быһылаата. Бастыгынан тестирование ааспыппыт. Онтон пожарная эстафета буолбута. Онтон бастакы помощь оҥорооһун буолбута. Оттон узеллар, туохтай, боевка уонна ориентирование буолбута. Аха. Онтон Арсен, ити туох холобура экипировка таҥас өттө хайдах этэй? Олох бартын таннан хименен бириэмэ иһигэр оҥоруохтааххын диэн да хайдах айды? Түргэнник кэтээһин. Түргэнник кэтээһин. Түргэнник кэтээһиҥҥэ диэн туспа баар этэй дии. Баар. Аха. Сөп, сөп. Хаһыы буолан эһэ кытынныгыт? Бес буолан. Бес буолан дии. Атын регионнартан эмиэ барбаалар булааты кыттааччылар дии. Атын атыттар хайдахтар эбит ханаатыгыт? Шөйлөр. Отта хело үс эрэ күнүгэр бэбнэнэн бараҥҥыт онно олох. Былаһыл Былаһыл быккыт. Маладьыастар дии. Хайгыыбыт эрэ оҕолорбут. Эм онтон 11 кылааһы бүтэрэ харах жаҕат, оскуолаҕытын бүтэрэ жаҕат, оннуктан инники дэҕэтин Тууталар хажаати олтар. Оттон ити спасательнай төр күрөхтөһө баран бараммын хаддарым чөйсөтүнэн барахпын бардым. Ити бар де. Ити Антонен? Бе. Фотография кем барым. Хагытан үчүгэй де холовор жол туохутун да идэҕэтин холовор булан кэлбиккит холовор наһаа үчүгэй күрэхтии. Ононтон бэйэҥ быраттаргар балтыларгар эҕэрдэ тиэтинэн кэбисэттэн. Оскуола үөнэ, Дүллүкү оскуолатын үөнээччилэр көрө олороллор ол оскуола барарым. Дьэрэ. Бигилер эбит балтылар бар, быраттар бар. Итиң истиң эҕэрдэ. Дүллүкү оскуола оҕолорун эмиэ эҕэрдэлээн кэбис. Дүллүкү орто оскуола оскуолатын оҕолорун эҕэрдэлиибин. Онтон туох булаҕа дии? Эһиги бу олох алын кылаастан дьарыктанаҕытта? Парашютан клубка эмиэ бэйэҕит бааргыт дии? Тохсус он биирис класстартан. Тохсус тохсус класстан. Отто бу маннык улахан күрэххэ конкурска тиэргэ биллэн турар эмиэ өйөбүл наада дии. Кимнээххэ махтал тылларын этиэ этигитий? Бастатан туран махтал тылларын тиэрдиэ этибит. Навигатор детства Саха сиринээҕи киин тэрилтэтигэр чуолаан Макарова Нюргана Владимировнаҕа, Дүллүкү орто оскуолатын директора Егоров Тихон Александровичка, үлэлиир коллективпытыгар уонна күүс-көмө буолбут спонсордарбытыгар уонна хаамай өйдөөн-өйөөн ыыппыт төрөппүттэрбитигэр улахан истиҥ махтал тылларын тиэрдэбит. Бу сертификаттаргытын илдьэ кэлбиккитти. Маны эмиэ көрдөрүөххэ. Үчүгэй бу. Үһүс миэстэ ыллыгыт. Бэрт ордук оттон ханнык регионтан бастаабыт регион болар буоллаҕа дии. Бэлэмнээх кэлбит эбити уонна кинилэргэ ыйха эбэбит да. Туох дьаһанааты гыны бэйэҥ? Онтон Хабаровскай бэйэтэ бастакы миэстэни ылбыта. Бэһи эрдэттэн чилиэппит тыллар армия бастык буолуо этибит. Киһин киисэни эбит да. Үчүгэй дии. Туохтарынан ордук маннык ордон таҕыстылар кинилэр? Бириэмэлэринэн дуу, эбэтэр хаачыстыбаны иин көрөллөр дунна хайдаҕай? Качествотынан иин көрөллөр, уонна бириэмэтинэн эмиэ. Оннуттан Дүллүкү орто оскуолатыгар туох саҥа сүүрээн, туох сонун баарый диэххэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар туох уларыйыылар күүтэллэрий? Кирдилэр бар. Быйыл биһи оскуолабытыгар эрдэттэн үлэлии турбута точка роста. Ону таһынан быйыл үс кабинеттанныбыт. Биология, химия, физика. Ол эми улахан ситиһии дии саныыбын. Эми ити национальный проект чэрчитинэн. Онто парашютнай клубпут 25 сылга юбилейын бэлиэтээри олорор. Онно тэрээһин үлэлэр бара тураллар. Брошюра таһаарыллыахтаах. Материал өттүнэн иин хааччыйыы хайдаҕый? Таҥас-сап, экипировка өттүнэн. Онтон байыаннай туохха НП уруога диэн бар, онно курсаннар уонна кадеттар диэннэр бааллар. Ахсыс тохсус класстар туохтар кадеттар, ону суон бирис класстар курсаннар. Ону оҕолор төрөппүттэр бэйэлэрэ тохтууллар. Таҥастарын тиктэрэр. Дартарга дьэ. Онно ый аайы күрэхтэһии буолалар. Ити класстар кардыларынан. Ото ол туһунан уоттар бэйэлэр дики кэпсиэхтэрэ буолуо. Эр кэпсиэххэ уолтар. Туох онун баары Дүллүкү оскуолатыгар дьуотахтар аттанна диэххэ. Күрэхтэһии туһунан эмиэ кэпсиэххэ аттан киирэн. Таһалай снежный барс буолар. Наһалай ачылан тахалар. Ылай бастыыбыт. Ата парашютан станнаххыт буоллаҕа дии. Aa мен ыстамматаҕым. Ээ, ыстамматаҕын дии. Ата те үп хаччы хуоҕунан билигин ыстаны хуох. Практика теориятын эрэ. Ата атын улуустартан иин кэлэн бараллар. Көрөн истэн. Маннык шефтаһааһын диэн баар дуо? Отон баар аха ньурбалары кытары. Кэлэн барааччылар. Ылдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны ииппит, үөрэппит оҕолоргут бэйэлэрин сиһилэринэн эһини кынаттыы турдуннар, уолаттаргыт артыккыт арылла турдун, куруук хитиһии эрэргистанын диэн алгыс тылбын аныыбын. Оскуола оскуола хайысхата хайдан иһиэхтиин, үп-харчы баар буоллун, көрүлүннүн. Оннуттан оҕолорбут ситиһиилэрэ оттон бүттүүн бу дүллүкэр буолбакка хаха иһэрин үөрүүтэ буоллаҕа дии. Онон киэн туттабыт. Махтал. Үтүө сарда. Хасырданан, хасырданга хонунлары салгыырын. Россия премьер-министр Михаил Мишустин ыпы дойду кең қабаннақ сайдыытын стратегической сессиятыгар Элдархан Айсен Николаев кытынна. Россия кең қабаннақ сайдыытын саңа стратегиятыгар регионнар бәйлерин этилерин, онна көрүлерин киллердилер. Премьер-министр бары регионнарга хотугу рақсытар нехилектері киллерин туран олық қачысыбата үчүгей болуқтағын, тустақ регионну тух уратылағынан учеттан Тихиктәх көрүн адатын тух бар килбететилер кен қабаннақ сайды стратегиятыгар учеттан ыхтарын, сыл бүтөр дери бигерген ихтарын этте. Способствовать выполнению этой Сул сулуспадын үләхеттері болосаттар искибердер суоллар ырастағынларын үләтен тоқтолы суғыдалар. Күн ақсын ырастағынға бейхінче кехе отча техника тақсар. Үләхеттер үләлерін күні хасыр дәрдәттен сағаланар, онна киехе қойыт түміктенер. Улахан үлә қар түстағаны сағаланар. Манна саты сылжар жон қамар сирен суол кытыыларын, автобус тоқтобулларын кирер тақсар суоллары қартан ырастылар. Маны тағынан сир тоңур дери оны қачайдыр үлә тоқтолы суық ытылды. Быйыл республикаға төрт туһуяны үлэҕэ киллэрэр былаанныыллар. Барыта 315 месте халлыга итинтэн 76 местете үһүгэр диэри саастаах оҕолорго. 2025 сылга республика сиригэр уотугар өссө үс уһуйааны киллэрээри былаанныыллар. 2019 сылтан республика содействие занятости федеральный проектка кыттар. Проект олоххо киллэрии иитинэн 2020, 2023 сылларга оскуолаҕа киириэн иннинээҕи үөрэх эйгэтигэр үлэлиир чааһынай предпринимателлэргэ федеральный субсидияны биэриинэн балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах оҕолорго 2101 эбии миэстэ баар буолбут. 2024 сыл түмүктэниэр диэри кырачааннарга 270 миэстэни тэрийэри былаанныыллар. Щепкин атына Москвадағы театральный училище 1974 сыллааҕы саха студеннара быйыл 5 сыллара. Бу бэлиэ даатаҕа анаммыт тэрээһиннэр Саха театрыгар сыл устата бараллар. Онтон алтынньы 11 күнүгэр дойду үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Анатолий Николаев 75 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх күнүгэр театр сыанатыгар 3 сыл буолан баран Эргиллиэм хайаан да испиктээк тахсыа. Баһылай Харысхал пьесатынан Андрей Борисов туруоруутугар саха интеллигенциятын чулуу бэрэстэбиитэлэ меценат бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Васильевич Никифоров Манньыаттаах дьиэ кэргэнин уустук дьылҕата көстөр. Эппинэн хааммынан, өйбүнэн ханаабынан, дууһабынан чугаһаппыт уобараһым диэн биллэн турар Манньыаттаах Гаврил Васильевич. Гаврил Васильевич бу киһи мааныта, киһи өйдөөҕө, киһи кэрэтэ, бэйэтин аҕатын дойдута хайдарын туһугар, дьонун олоҕо тупсарын туһугар олорбут үлэлээбик. Уонча сыл буоллаҕа дии тохтообутум. Оны бу Петя киирбитэ, Макаров Петя диэн. Бастаҥы ыран кини кини оонньууга иккиһигэр мин киириэҕим. Дьокуускай, Жатай, Мирнэй уонна Алдан спортсменнара үс күн устата Чолбон бассейҥҥа харбааһыҥҥа күрэхтэһиэхтэрэ. Тустаах тэрээһин харбааһыҥҥа биллэр тренер Юрий Усов сырдык кэриэһигэр ананар. Күрэхтэһии алта көрүҥүнэн барар, онно кыттааччылар бириистээх миэстэттэн ураты спортивнай разрядтары ылыахтарын сөп. Бастыҥы быһаарса саҥа саҕалааччы уонна опыттаах спортсменнар муһуннулар. 275 участник кэлэн күрэхтэр. Бу маннаттан бу күрэхтэһии именно сыллата тупсан иһэр, участнига элбээн иһэр, конкуренцията күүһүрэн иһэр. Вот бу этэр Сахабыт сиригэр плавание көрүҥ олох күүскэ хайдан иһэр. Биһиэхэ сылдьыан баҕалаахтар, плаваниеҕа дьарыктаныан баҕалаахтар оҕолор особенно олус элбэхтэр. Биһиэхэ олор сентябрьга хас сыллатын ахсын отбор оҥоробут оздоровительная спортивная группаҕа. Ол оннотон төрөппүттэр оҕолорун манна биһиэхэ биэрээрилэр баҕалаахтар олус элбэхтэр. Сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сирэ информационнай сулууспаларыттарыгар махтанабыт, биһиги студиябытыгар ыалдьыттарбыт тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук маҥнайгы көмөнү оҥоруу чемпионатын бастыҥнара диэн темаҕа биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Глобальный үөрэхтээһин киинэ гимназия учуутала, Саха Республикатын үөрэх систиэмэтин туйгуна Елена Прокопьева, Глобальный үөрэхтээһин киинэ гимназия 11 кылааһын 11 А кылааһын үөрэнээччитэ Тимур Николаев уонна глобальный үөрэхтээһин киинэ гимназия 11 Б кылааһын үөрэнээччитэ Алина Элбядова ыалдьыттыыллар. Үтүө. Салайааччыттан Елена Ильиничнаттан хаҕылыахха кэпсэтиибитин. Бу маҥнайгы көмөнү оҥоруу биһиги республикабытыгар күрэҕэ хаһан саҕаламмытай? Бу күрэх 2022 сылтан Российский Красный Крест көҕүлээһинин саҕаламмыта. Биһиги 2023 сыллаахха улата сыл ыныраа өттүтүгэр республикаҕа бастааммыт, бүтүн Россиятааҕы күрэххэ кыттар чиэскэ тиксибиппит. 10 бастыҥ команда иһэр киирбиппит, 86 командаттан. Уонна Москва куоракка Лужники спорт комплексыгар буолбута. Ээ, тоҕо үчүгэйэ. Оттон бу быйылгы күрэххэ дьэ хайдах тэринэн баран кыттан кэллигит? Быйылгы күрэххэ бу пока куорат буолбута. Куоратка үс команда иһэр киирбиппит уонна сарсын республика күн хассын сарсын буолар онно кыттаар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тун бэлиэр опыттаах оҕолор билигин кытталар буоллаҕа дии. Москваннан тэлэһийэ сылдьыбыт оҕолор. Бытта. Онтон Алина дьэ Москваҕа былырыын баччаларга баран кыттан кэлбитиҥ, ол туһунан кэпсиэххэ. Мин саамай сөбүлээн санаабыт тугум үһүс түбэлтэ этэ, онно алдьаммыт кафе туһунан этэ. Ону отучча команда биир туохха сразу бары киирбиппит. Ону биирдии команда иккилии эчэйбит киһи этэ. Биһиэхэ биирдэрэ уҥан түспүт этэ, иккистэрэ хаана барбыт этэ. Ону түргэнник хомунан, команднай работаны хайаан көмөлөһүөхтээх этибит. Ону мин санаабар саамай туох масштабнай этэ ити туга. Ити түмэҕэ аха. Ону Алдьым кафе туох этэ мындык тиэрэ бабыт остуоллар, диваннар деген уот умайан турара, сирена таһан барыта дьиннэхтик курдук этэ. Ол иһин туох үчүгэй баайы мындык хомунан баран сразу үлэлииргэ наһаа интэриэһинэй баайы ону суһал түгэҥҥэ хайдах хамнаныы оҥоруохтааххын ол оннук били ситуацияны оҥорон биэрбиттэр эбит дии. Аха, маннык история кэпсииллэр, ону онтон хайаан биһиги түргэнник үлэлиэхтээх этибит. Онно биһитини хайгаабыттара аҕай түргэн баайдык. Киһитин хайдах быһаатыгыт уммук киһини? Онтон хаанын тохтотохпут дип, маннык повязка оҥоруохтаах этибит. Онна уҥан түспүт киһини восстановительное положение аһатарахтаах этибит. Онно ол быһыгар өсө скорой кэриэхтээх этибит. Эһэ команда хаһа тигити? Биһи командабытыгар биһи этибит. Онтон быйыл чуть-чуть уларыйда, тохпут составпыт. Төннө былырыҥҥы командирбыт 11 класса бүтэрэн үөрэнэн бута. Тимур, күрэхтэһии эйиэхэ тугу биэрдэй? Москва куоракка баран, Лужникига баран кыттан кэлбит буолбаллаҕын дии. Онтон бу маҥнайгы көмө оҥоруу чемпионатыгар кыттан мин элбэххэ үөрэнним. Эчэйбит, эмсэҕэлээбит киһиэхэ бастакы медицинскэй көмө биэрэргэ. Ол туһунан туох эт-хаан өттүгэр уонна психологическай көмөлөһөргө араас навыктары биэрдэ. Өссө холобур сердечно-легочная реанимация барытта. Ону булаана 30 мүнүүтүн бытта оҥорорго булаана ыннырык элбэх сэниэ наада, күүстээх тулуур, онно өссө хаан барыытын тохтоторго харбык киһиэхэ, атырабыыс кэмик киһиэхэ, онно тустуулаах киһиэхэ көмөлөһөргө үөрэммиппит. Ол иһин хас биирдии киһи күннээҕи бөлөххө бастакы көмөлөһөргө ынырык наада дии саныыбын. Өлөн булуктаах буолар. Ол аата холобур ол ситуацияҕа мин түргэнник ориентируйса гыныам таһын ону гыныам таһынан өссө мин анатомияны билиэхпин наада. Киһи хайдах органнааҕын билиэхпин наада дии улахан туох эбэй. Тобо араас мероприятиялар, күрэхтэр ынырык элбэх мотивация береллер. Онно манныктарга путевка Москва береллерин булаана олор искра бар болор бу. Эй, бары биир оскуолаттан этигит туол бэһиэн эбэтэр сүүмэрдэммит команда буолбут. Бары биир оскуола. Бары биир оскуолаҕа дии. Оччоҕуна анаан минэн оны дьарыгырар булахтар олор. Биһиги бэйэбит туохпутугар кафедрабытыгар проекттаахпыт «Юный доктор» диэн ол чэрчитинэн профориентационный үлэ курдук бэлэмнэнэбит. Оҕолору талабыт. Бу холобура Алина бэйэтэ быраас буолаары сылдьар. Оннук оҕолору таламмыт, интэриэстээх оҕолору таламмыт кинилэри дьарыктыыбыт. Аха. Оттон бу күрэх ити движение первых иһинэн ыытыллар. Былырыҥҥыттан движение первых оҕо хамсааһына. Уопсайа хас регион кытынна? 86 регион кыттыбыта, 89 регионтан. Сөп сөп. Онтон күн хассын республика чемпионата буолаары турар. Бэлэмнэнии хайдаҕый оккут доҥостоһо дьэ булуохтаахтар иннилэрэ. Отон бүгүн тест суруйуохтаахпыт өссө биирдэ тестовый биһи үчүгдүк теорияны үчүгдүк оҥоруохтаахпыт мин санаабар. А так син биир долгуйабын. Төннө быйыл командалар элбэх буохтара дии былырыҥҥытааҕар. Онно былырыын городской этап буолбатаҕа, сразу республиканскай этэ. Онтон быйыл бастаан городской, потом республиканский буолан ханна эрэ долгуйалаах соҕус. Онно хас команда, сүрбэччэ команда кыттыахтаах эмиэ. Аа, охтото, 32. 32. 32 улус кэлэн кыттыахтаах. Оо, оксия дьэрэ. Ханна ыытылларый? Ханна боларый? Бэһис оскуола буолуохтаах. Территорията. Онтон быйыл эмиэ бастырды. Еще было. Ата бэлэмнэнэ сылдьабыт. Түһүмэҕэ үс түһүмэхтээх. Бастакыта буоллаҕына тестирование, ол эбэтэр теорияны бэрибэккэлээһин. Мүнүүтэ 5 мүнүүтэ 5 мүнүүтэ иһигэр оҥоһуллар уонна икки түбэлтэ бар. Ол аата бастакытыгар буола холобур икки ыарыһах баар буолар эчэйбит киһи. Ол икки киһиэхэ көмөлөһүөхтээхпит. Туох диэн прогулка диэн аттаах. Ол аата биһи таһырдьа күрүйдиһэр тахпытына икки киһи эчэйбит, онно көмөлөһүөхтээхпит, онтон үсүһэ буоллаҕына туох ДТП. Онно микки эчэйбит киһи баар буолар. Хөп. Үчүгэй тиилэри баҕарабыт. Кытаатыҥ, кыайыы көтөллөнүн. Баһыыбалар. Ылжыта былай мактанабыт өсөҕөнө кэлээриҥ. Сеп. Чурапчы нэһилиэгэр Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын профессионально-техническэй үөрэхтээһинин туйгуна, үлэ бэтэрээн Николай Николаевич Каженкин ааспыт сыллар түгэннэриттэн диэн хаартысканан айар үлэтин быыстапката арылынна. Ол туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Николай Николаевич оҕо сааһыттан фотоаппараты кытта доҕордоһон, хаартыскаҕа түһэриинэн үлүһүйэн үгүс бириэмэтин сөбүлүүр дьарыгар аныыр. Күн бүгүн Чурапчы нэһилиэгэр Утум норуот айымньытын дьиэтигэр сэдэх хаартыскаларын мунньан айар үлэтин сырдатар быыстапканы улуус олохтоохторун дьүүлүгэр таһаарда. Манна кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан түһэрбит хаартыскатыттан саҕалаан, сэттэ уонус аҕыс уонус сыллардааҕы оччотооҕу Субуруйскай совхоз үлэтэ-хамнаһа барыта көстүбүт. Алтыс класста быһыылаах. Килэҥкигэ үөрэниэхпиттэн смена диэн фотоаппарат ылан Онтон кэлин саамай улахан ити Зенит Санкт-Петербургтан ыла чэ бу цветнойда барыта үксэ Зенит түһэриитэ. Аппарат элбэҕи фэт да баар, туох да баар. Чэ сэттэ аппараттаахпын. Билигин бааллар. Бааллар. Ону манна ити аҕаларбар сүгэрбэккэ айтарбакка аҕалбатаҕым. Бу сэтэх хаартыскалар кырдьык да улуус баай историятын кэпсииллэр. Манна Чурапчы нэһилиэгэр буолбакка, улуус бары нэһилиэктэрин кэрэ бэлиэ күннэрэ үйэтитиллэн хаалбыттар. Бу кэлин аргычча кэҥэтэн бу көрөргө курдук кэҥээбит хаалыс атын дьону туора ыһыаҕа игин түһэрий, тустуун түһэрий. Коллекциябар топ село Чурапча элбэх. Чэ уонна иһин бары тэҥ оҕустар. Село гена оҕо үксэ. Били ыһыахпыт, күрэхтэһиибит уонна тэрилтэ гиэнэ тэрилтэ буоллаҕа дии. Быыстапкаҕа кэлбит дьон өрө көтөҕүллүүгэ куустаран аһаҕастык кэпсэтэн, быыстапкаҕа турбут хас биирдии үлэни сыныйан көрдүлэр, интириэһиргиир боппуруостарын ыйыттылар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Аны сарсыарданан күндү көрөөччүлэр барыгытыгар ситиһиилээх, үөрүү-көтүү аргыстаах күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, биһи икки чаастаах биэриибит түмүгэр дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ылбаҕай кылыһахтаах кулустаах ырыһыппыт Виталий Ачиров айар үлэтин сүрбэ сылын бэлиэтиир кэнсиэри таарыһыдьар, ол иннигэр биһиэхэ ону кэпсээн баран ылбаҕай ырыатын бэлэхтээн барыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит, телевизоргиттэн ыраатымаҥ, саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрүҥ, кофеҕытын куттуҥ, чэйгитин оҥостуҥ уонна чугаһааҥ. Биһигини бииргэ булун, угуйук. Халбаакы нэһилиэгин олохтооҕо Прасковья Ердашева байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр. Кини норуот маастара сиэл угунньалары баайар. Сылгы сиэлэ уолаттары харыстыыр, эмтиир, араҥаччылыыр диир. Бэлиэтээн эттэххэ, Прасковья Дмитриевна өссө тоҕуһуону сыллардаахха биир бастакынан кылынан, сиэлинэн дьарыктанан саҕалаабыта. Олохтоохтору оскуола үөрэнээччилэрин бу дьарыкка уһуйбута. Күн бүгүн кини Харысхал түмсүүгэ кыттыһан оҥоһуктарын ыытар, ону таһынан волонтердары үөрэтэр, сүбэ-ама биэрэр. Быстыакка эрэ барыа да, именной кээнчэлэриҥин баайыахпыт түү баарынан. Көрүсүөҕүнэн көннөрү да испииссэнэн баайыахха испииссэ халтырыйа турар. Онтута наһаа эрэйдээх испииссэнэн да баайаллар. Мин буоллаҕына бу көрүсүөҕүнэн туттарбын сөбүлүүбүн. Истиэккаларбын үчүгэй бата размердарыгар тириэрдэн баран кытыылыыбын. Кытыылаан бараммын аны туохтуубун сууйан сотон бараммын аны. Били баттатабын. Халбаакы олорон отто сүүһүнэн оҥорон буоллаа дии. Ыытааччыбын. Эп, ону уопсай били посылка барара буолуо. Оннук буолааччы отобу Тарасовна мен хаһыс да төгүлүм. Көмөлөһөбүн. Инньэ гынан бу миэнэ олоҥхо линиятынан үлэлиибит пока. Онтон Чочуга Варвара Чиряева байыастарга үтүлүк тигэр, госпиталга сытар уолаттарга барыанньа оҥорон ыытар, биэнсийэтэ кэллэр эрэ харчынан эмиэ көмөлөһөр. Ол курдук 88 саастаах ытык кырдьаҕас икки хараҕынан олоччу көрбөт, ол да буоллар илиитин иминэн, сүрэҕин сылааһынан билигин даҕаны иистэнэ олорор. Варвара Дмитриевна байыаннай дьайыы түмүктэнэн, уолаттар этэҥҥэ дойдуларыгар эргиллэн кэллиннэр диэн баҕа санаатын ыытар. Бу дэриэбинэ ыалын саҕыйаҕын тигэн, этэрбэһин тигэн, бэргэһэтин тигэн. Онно били илии үөрэнэн хаалбыппын. Онон таайан, били маннык буолар этэ диэн. Оттон ньимиэттээхпин ол били оччолорго туттубун ньимиэппинэн онон тутаммын быһа холоон. Тигэрбэ массыынанан тигэбин. Бу да сырыыга туохтуохтара дии, таҥас көрдүөтэхтэринэ ол үтүлүк ыытыам дии. Манта сылдьар биир сулуусубалыы сылдьар уолга тиксибит этэ, махтаммыт этэ ити. Уонна оҕолорго биир эмит оҕоҕо тиксибитэ буолуо, то куһаҕаҥҥа иһээҥҥэ кэтэллэригэр диэн. Ол тимири тааһы букуйа туохтуу оробуочайдыы сылдьар оҕолорго наада бөҕө буоллаҕа дии. Манна то бэйэм дьоммор эмиэ тигэбин ээ, хотонноохторго даҕаны тиэргэ күдьэллэригэр, хотоҥҥо сылдьалларыгар муус ылалларыгар ийэн ыраас таҥас наада буоллаҕа дии. Ол иһин это оҕолорбор ахсааннарынан тигэ мунньан бараммын тигэн баран күһүн үллэртиибин, үллэртэрэбин. Ити курдук Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө салҕанар. Ол курдук Олоҥхо дьиэтин иһинэн Харысхал волонтердар түмсүүлэрэ улуустааҕы көмөнү тутар пуун, профессиональнай педагогическай колледжка тэриллибит тирэх киин, ону сэргэ общественнай түмсүүлэр итиэннэ биирдиилээн дьон бары биир санаанан күүс-көмө, өйөбүл буола олороллор. Баҕарабын күн сиригэр сэрiheli буолбатын, ол иһин бүгүн эмиэ эһиэхэҕэ мин кэллим бу дьоро киэһэҕэ төрөөбүт аҕаспар эрийэллары, эрийэллары Оҕолор эрэйдээхтэр төрөөбүт алаастарын төһө ахталлара биллибэт. Дьэ уонна оҕолорум барахсаттар этэҥҥэ эрэ сырыттыннар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэр, студияҕа ыалдьыппытын көрсүөҕүн Саха Республикатын култууратын туйгуна, ыллам ырыа куттаах, талба талаан ырыаһыт Виталий Ачиров быһасады ыалдьыттар. Виталий түһэ Түһэ Дьэ, Виталий, бастан туран бу сүрбэ сыллаах айар үлэҥ юбилейдээх ылынан ититисинигэ эҕэрдэлиибит. Махтанабын, туон отон лоп курдук номнуо бу сүүрбэ сыл ааспыт эбит диэн. Ол курдук. Ары этэргэ дөбөн курдук дии сүүрбэ сыл диэн. Аха тоннук онтон буллаҕына айар куттаах артыыс буоллун, ырыаһыкка буоллун, ити уһун уонна унньуктаах туох булла. Суол буллаҕа. Суол буллаҕа. Дьэ, хэптэ инне буллаача түһэн, тахсан, буһан, хатан бу сахам дьоно-сэргэтэ сахалыы ырыаны сөбүлүүллэр, истэллэр, таптыыллар. Ол иһин бу биһиги ырыаһыттар аргыйналлаан, сэрэнэн-сэрбэнэн дьоммутугар анааммыт истиҥи иитэммит ыллыыбыт, туойабыт, онон булабыт сахам дьонугар-сэргэтигэр олох киҥкиниир киэҥ халлаантан ийэ сиргитийэ сүгүрүйэрбин көҥүллээн. Махтаабыт. Хайдах эрэ алгыска ыһыахха олорбут. Алгыстаммыт тэҥэ сананным диэбит. Тан бу дьэ өйүн Өйүн болар. Өйүн болар. Билеттер хуохтар. Билет суох. Барыта бүтэн хаалла олус олус үчүгэй онон буллаҕына бу долгуйабын. Ол эрэн буллаҕына бу билигин миин түлэлии сылдьар дьон дьон сэргэ бука бары ол курдук оҥостон олус элбэх кыттааччы кыттар манна үҥкүүһүттэр киириитэ тахсыыта бука барыта күн өркөн оҥорор. Үчүгэй Онон буллаҕына миһанаабар бу дьоро киэһэм холобур буллаҕына олох ураты уонна олох бэйэтэ туспа истиҥ эйгэлээх буолуоҕа диэммин бигэтик эрэнэбин уонна ол ону долгуйа күүтэбин. Ити курдук. Кырдьык таанжа истиҥ иэйии сырдык түһүлгэтэ толохтонор буолуо дии. Туох Режиссердааххын эгин Күн өркөн, күн өркөн. Күн өркөннөр олох турораллар. Туох бар киириитин, тахсыытын, тылын, өһүн, бука барытын уурааһынын, тутааһынын, чочуйааһынын, бука барытын күн өркөн тыыннаах торҕон уонна булар дии. Өссө була онно була тыыннаах дорҕоонноохпун бар бар диэн ити буллаҕына ким Роман Кысылбайыкап халайааччылаах онон түгэнинэн онтон Ромаҥҥа улахан улахан махталбын этэбин туох оҕолор олус үчүгэй үлэлээбиттэр үлэлии сылдьаллар онон оттон бу 12 чыһылаҕа дьэ ону көрүөхтээхпит. Сэ Виталий Антон, Виталий, бу хүрбэ сыл уста. Маҥнайгы дьэ айар сыл диэн хонук эбит диэн. Аха. Маҥнайгы айар бу айбыт ырыаҥ хайдах этэ уонна маҥнайгы бэйэҥ айар киһиэҕин хайдах өйдүүгүнүй? Маҥнайгы тугум айар айар киэһэм Тааттам улууһугар Тааттам улууһугар Ытык Күөлгэ буолбута. Мин онно буллаҕына Кыталык үлүһүйдьүбүтүм Кыталык ансаамбылга. Дьэ ол онно була дьэ Кыталык ансаамбыл тутаах киһитэ, иилээччитэ, саҕалааччыта Кыталык Баһылай. Кини кэлэн этэр, дьэ Виталий, айар киһиэхэ оҥоруохха диэтэ. Миэнин да иибин, эйин оҥоробут диэтэ. Таатта оҥоробут, Таатта кэнниттэн манна кэлэн оҥоруохпут диир. Ханна диир? Майаҕа диир. Наһаа долгуйдум. Дьэ ол курдук аан маҥнай была кыталыкка үлэлии сылдьаммын 2000 ордугуна сэттэ сыллаахха оҥордум быһалаата. 2007 сыллаахха аан маҥнай Ытык Күөлгэ оҥорбутум. Онтон онтон 2008 сыллаахха Майаҕа оҥорбутум. Онтон 2010 сылла сыллаахха быһылааҕыта бу олох ситтим, хоттум диэн бу манна дьоллоох Дьокуускайга килбэйэр кииҥҥэ кэнсиэрдээбитим. Ол онтон ылата дьэ бу түһэн тахсан, буһан, хатан, ыллаан. Элбэҕи аастаҕын дии. Бу оттон лоп курдук 20 сыл аах охсубут эбит. Этэҥҥэ аһартахха, этэҥҥэ аһартахха оннуттан сыл хонук олох биллибэккэ аар. Эн бэйэн хуруйаҕын, айаҕын? Мин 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 бэйэм ырыаны хуруйбаппын. Мин буллаҕына ырыаны иитэбин диэн ааттыыбын. Били буллаҕына холур ырыан ырыан эмиэ бу оҕо курдук. Ону мин оҕону ылабын уонна оҕону иитэр курдук иитиэххэ наада. Сонноон үчүгэй бэргэһэлээн, этэрбэстээн, хэп үчүгдүк аһатан, таптаан, хэп оччоҕуна буллаана бу була ырыан ситэр, хотор уонна иччилэнэр, тыыннанар. Оччоҕуна оччоҕуна була дьоҥҥо туох быһалаах тиийимтиэ буолар быһалаах диэн. Истиҥ буолар. Ол иһин истиҥ ии сырдык түһүлгэтэ диэн. Оча кимнээх аапта хайа ааптардар ырыалара дьалланыаҕай? Ханнык ырыалар Ити ити үксэ буллаҕына бу үлэни өрө туппут тыам дьонун киэнэ барыта. Ырыалары диэн. Араас араас буллаҕына бу туохха идэҕэ үлэлии сылдьар тыам дьоно айбыт туппут ырыалара бука барда. Олох дьон сэргэстибэтэх хаҥа ырыата баар буолуо дуо диэн. Это оннук ырыалар бааллар. Бааллар, бааллар. Онтон билигин булан бу манна тугате бука бартын кэпсээбэппин, хэгэппэппин. Онон бука барыттан это пиппи курдук билет билет суох. Бука барта бүттэ онон Сос исмиҥэ көрөхтөрө буолла. Кэлбит дьон көрүөххүт истиэххит уонна хайаатар даҕаны миин кытта тэҥҥэн күлүөххүт диэн бигэтик эрэнэбин. Үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр онон күүтэбит долгуйа Виталий Ачиров 20 сыллаах айар киэһээтэ ханна буоларын Виталий эстибит этиэххэрэ? Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан сырдык уораҕайга 4 чаастан уонна 7 чаастан. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Виталий Чиреп билигин биһи икки частаах эпирбитин бэйтин ылбаҕай ырыатынан түмүктүөҕэ диэн этиэххэ. Бииргэ үөрэммит доҕотторум ырыа Виталий Чиреп толордор. Күннээҕи түбүккэ, балысхан олоххо кэм биллибэккэ ааспыт. Ону арай санатта, соһуччу көстүбүт урукку кассета. Онньообут музыка, куппун сүрбүн тутта, санаабын сайҕаата. Альбоммун хостотум, арыйа баттаатым, оҕо саас күллэ үөрди. Бииргэ үөрэммит доҕотторум, өрүү манна эдэрбит сүрэхпитигэр сүппэттии иҥэрдэхпит. Оскуола күүтүүлээх киэһэлэрэ, дууһаны долгутар үҥкүү, дьоллоох саас, маҥнайгы таптала. Ол кэмтэн сыллар ааһан, үрүө-тара ыһыллан, араас дьылҕаланнахпыт. Олохпутун буламмыт, ийэ-аҕа тэтэммит, кэми билбэтэхпит. Бүгүн бэлиэ күнүннэ, барыбытын бу түмтэ.